ལགས་སོ། རྣམ་པ་ཚོ་ཚང་མ་ལ་ཨ་ནི་འཚམས་འདྲི་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཞུ་གི་ཡོད། היי שלום, אני מברך אתכם ו་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ད་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཟེར་དུས་སྒང་ལ་ད་ང་རང་ཚོ་གཙོ་ཆེ་ཤོས་དེ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཟེར་བོད་པའི་ཚིག་ལ། འོ་དེ་ལ་ཡ་ད་ང་ཚོ་ཚང་མ་ལུས་པོ་བདེ་བོ་དང་སེམས་པ་དེ་ཚེ་སྤྲོ་པོ་ཡོད་པ་ཡིན་ན་ད་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་དངོས་གནས་ཆགས་བསྡད་དགོས་རེད། אוקיי, אז הברכה הזאת של טשי דלה זו ברכה בטיבטית. והברכה הזאת, המשמעות שלה זה שאם יש לנו גוף שהוא בריא וטוב ויש לנו תודעה שהיא שמחה, זו המשמעות של טשי דלה באמת. ཡ། ད་དེ་རིང་སྐབས་སུ་བབ་པ་དེ་རྣམ་པ་ཚོ་ཅིག་དོ་སྣང་ཆེན་པོ་བྱས་ནས་ད་ལྟ་ཁྱེད་རང་ཚོ་ལ་ཡ་ཨ་ནི་ང་ཚོ་འདི་ནང་ཆོས་ནས་གསུངས་པའི་སེམས་ཁམས་རིག་པའི་སྐོར་ལ་ཡ་དེ་ཚེ་འགྲེལ་བཤད་རྒྱབ་ཐུབ་ན་ཟེར་ནས་རེ་བ་ཞུ་བ་ནང་བཞིན་གྱི་ཐོག་ནས་ཨ་ནི་ད་ལྟ་ཡི་དམ་སྐད་སྒྱུར་གྱི་ཐོག་ནས་ང་ཚོ་ཁྱེད་རང་ཚོ་ལ་ཡ་ཅིག་གང་ཐུབ་ཐུབ་ཀྱི་ང་ཚོ་འདི་ནས་མར་འགྲེལ་བཤད་རྒྱག་པ་ཡིན། אוקיי, אז כמו שאתם הבעתם עניין כנה בפסיכולוגיה על פי נקודת המבט הבודהיסטית, אז על פי הבקשה שלכם אנחנו נעשה כמיטב יכולתנו בשביל להציג לכם את הנושא הזה. ཡ། ད་དེའི་པར་རིས་དེ་ལ་ང་ཚོ་ཡང་ཁྱེད་རང་ཚོ་ལ་གསལ་པོ་མ་ཆགས་པ་འདྲ་བོ་དང་དེ་འདྲ་ཡོད་པ་ཡིན་ན་ངེས་པར་དུ་དྲི་བ་བཏང་གནང་རོགས་གྱིས། וגם אם באמצע, אם אתם רואים שיש איזשהו משהו שהוא לא ברור עבורכם, אתם מוכרחים לשאול אותנו שאלה. ཡ། ད་དང་པོ་དེ་ལ་ང་ཚོ་ག་རེ་རེད་ཟེར་དུས་སྒང་ལ་ཡ་ཅིག་འདི་འདྲ་གི་སློབ་སྦྱོང་ཡང་དག་པ་ཅིག་བྱས་པ་ལ་ཡ་སོ་སོ་གི་ལུས་སེམས་གཉིས་ཀ་དེ་ལྷོད་ལྷོད་ཅིག་ཡོང་དགོས་ཡོད་སོང་ཙང་ནི་དང་པོ་ང་ཚོ་ཨ་ནི་སྐར་མ་ཁ་ཤས་ཀྱི་རིང་ལ་ཡ་དབུགས་འབྱུང་རྔུབ་སྐོར་ལ་ཡ་སྒོམ་རྒྱག་ཡ་ཡིན་མཉམ་དུ། אוקיי, ובגלל שעל מנת ללמוד בצורה שהיא טובה, בצורה שהיא נכונה, אנחנו צריכים שגם הגוף שלנו והתודעה שלנו הם יהיו במצב שהוא רגוע. אז דבר ראשון שאנחנו נעשה זה נפתח את השיעור במדיטציה על הנשימה. ཡ་ད་ང་ཚོ་སྐར་མ་ཁ་ཤས་རིང་མཉམ་དུ། אוקיי, אז במשך כמה דקות אנחנו נעשה ביחד מדיטציה. אוקיי. ལགས་སོ། ད་ང་རང་ཚོ་ཨ་ནི་ད་འདི་འདྲའི་གི་ཅིག་སློབ་སྦྱོང་དང་ལས་ཀ་ག་རེ་བྱེད་པ་ཡིན་ན་གཙོ་ཆེ་ཤོས་དེ་ཨ་ནི་བསམ་བློ་དེ་ཡག་པོ་ཅིག་བཏང་ཐུབ་པ་ཡིན་ན་ལས་ཀ་དེ་ཕན་ཐོགས་ཡག་པོ་ཡོང་བ་ཅིག་ཡོང་གི་རེད། אז הדבר העיקרי, בכל דבר שאנחנו עושים, בין אם זה עבודה או איזושהי פעולה שגרתית, הדבר העיקרי זה שאנחנו נוכל לחשוב בצורה שהיא טובה. ואז כל עבודה או פעילות שאנחנו נעשה, היא תהיה מיטיבה והיא תהיה טובה. ཡ། ད་བསམ་བློ་ཡག་པོ་ཟེར་དུས་སྒང་ལ་ཡ། ཅིག་སོ་སོ་འདི་འདྲའི་གི་ཅིག་སློབ་སྦྱོང་བྱས་ནས་སོ་སོ་ལ་ཡ་ཕན་ཐོགས་ཡག་པོ་ཡོང་ཡ། དེ་མིན་གཞན་དག་ལ་ཡ་ཕན་ཐོགས་ཡག་པོ་ཡོང་ཡ། འོ་དེ་འདྲའི་ཅིག་བསམ་བློ་བཏང་ན་འགྲིག་གི་ཡོད་རེད། אז כשאנחנו אומרים לחשוב בצורה שהיא טובה, הכוונה היא לחשוב כשאנחנו לומדים עכשיו, או דרך הלימודים שלנו, אז אנחנו גם נפיק משהו חיובי עבור עצמנו, וגם נפיק משהו חיובי עבור אחרים. אם אנחנו נחשוב בצורה כזו, זה מעולה. ཡ། ད་འདི་ནས་ང་གཉིས་ཀྱིས་དེ་རིང་ཁྲིད་ཡ་དེ་ནང་ཆོས་ནས་གསུངས་པའི་སེམས་ཁམས་རིག་པ་ཟེར་དེའི་སྐོར་ལ་ཡིན་སོང་ཙང་དེ་དོན་ཚན་འདྲ་བོ་དེ་ང་ཚོ་མ་ཅིག་ཁྱེད་རང་ཚོ་ལ་ཡ་ཨ་ནི་གསུམ་གྱི་སྒོ་ནས་གསུངས་རེད་པ། དོན་ཚན་གསུམ་གྱི་སྒོ་ནས་རྣམ་པ་ཚོ་ལ་ཞུ་ཡ་ཡིན། אז היום, כמו שאנחנו אמרנו, אנחנו נדבר על פסיכולוגיה מנקודת המבט הבודהיסטית, ואנחנו נציג את זה על בסיס שלוש נקודות. ད་དང་པོ་དེ་ལ་ཡ་ག་རེ་རེད་ཟེར་ན་སེམས་ཁམས་ རིག་པ་ནང་པའི་གཞུང་གི་ནང་ལོགས་ལ་མར་གསུང་ལུགས་གསུང་སྟངས་བྱུང་ལུགས་བྱུང་སྟངས་དེ་རིམ་པ་དེ་ག་འདྲས་ཅིག་ཡོད་རེད། ག་འདྲས་བྱུང་བ་རེད་ཟེར་ནས་འོ་དེ་གི་སྐོར་དུ་གཅིག་བྱས་དང་པོ་དེ། אז הנקודה הראשונה זה האופן שבו הפסיכולוגיה הבודהיסטית נוצרה או הופיעה. מה האופן שבו הפסיכולוגיה הבודהיסטית הגיעה או נוצרה? གཉིས་པ་དེ་ཨ་ནི་ཅིག་སེམས་ཁམས་རིག་པ་ཅིག་དངོས་སུ་སེམས་ཁམས་རིག་པ་དེ་ད་དངོས་སུ་ག་འདྲ་ག་འདྲ་རེད་ཟེར་ནས་འོ་དེའི་སྐོར་དུ་བྱས། ולאחר מכן הנקודה השנייה זה שאנחנו נדבר על הפסיכולוגיה הבודהיסטית עצמה. מהי הפסיכולוגיה הבודהיסטית וכו'. ཡ། ད་གསུམ་པ་དེ་ང་ཚོ་སེམས་ཁམས་རིག་པ་ཟེར་ཡ་དེ་ལ་སློབ་སྦྱོང་བྱས་ནས་སོ་སོ་གི་དེ་ཉམས་ལེན་བྱེད་ཐུབ་པ་ཡིན་ན། ཨ་ནི་དངོས་སུ་ང་ཚོ་མི་ཚེ་ནང་ལ་ཕན་ཐོགས་ག་རེ་ཡོད་རེད་ཟེར་ཡ་དེ། כן, והנקודה השלישית זה שאם אנחנו נלמד ואנחנו נתרגל דרך הפסיכולוגיה שאנחנו נציג בשיעור, אז מה הם יהיו היתרונות? מה ה-benefits בלעשות תרגול ולימוד כזה? ཡ། ད་འདི་ནས་སེམས་ཁམས་རིག་པའི་རྣམ་གཞག་ཟེར་ཡ་དེ་སྤྱིར་བཏང་གི་ཆ་ནས་འཛམ་བུ་གླིང་གི་ད་ཆོས་ལུགས་ཆེ་ཁག་ཚང་མའི་གི་གཞུང་ཆེན་པོ་དེ་ཚོ་ནང་ལོགས་ལ་གསུང་གི་ཡོད་རེད། ובאופן כללי, אנחנו יכולים להגיד שכל המסורות הרוחניות בעולם, הם מדברים בטקסטים העיקריים שלהם על מה שנקרא פסיכולוגיה או מדע התודעה. ཁྱད་པར་དུ་ཡང་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་གཞུང་གི་ནང་ལོགས་ལ་ཨ་ནི་སེམས་ཁམས་རིག་པའི་ཐོག་ལ་ཧ་ཅང་གི་འགྲེལ་བཤད་སྤུས་དག་པོ་དང་ཨ་ནི་དཔེ་རྒྱས་པོ་དེ་འདྲས་གསུང་གི་ཡོད་རེད། ואנחנו יכולים להגיד באופן ספציפי שבכתבים הבודהיסטיים העיקריים, האופן שבו מציגים את המדע של התודעה והפסיכולוגיה מוצג באופן מאוד מאוד מפורט ונרחב. ཡ། ད་དང་པོ་དེ་ལ་དེ་གཅིག་ཆོས་ལུགས་ཀྱི་གཞུང་ཆེན་པོ་དང་ཁྱད་པར་དུ་ཡང་ནང་པའི་གཞུང་གི་ནང་ལོགས་ལ་དེ་འདྲའི་ག་འདྲ་བྱས་ནས་བྱུང་གི་ཡོད་རེད། ག་རེ་བྱས་ནས་གསུང་གི་ཡོད་རེད་ལབ་པ་ཡིན་ན། ཨ་ནི་ང་ཚོ་ཚང་མ་ང་ཚོ་ག་རེ་རེད་ཟེར། ས་དང་རྡོ་དང་ཤིང་འདྲ་བོ་དེ་འདྲ་མ་ཡིན་པ་ང་ཚོ་སེམས་ཅན་ཟེར་ཡ་དེ་ཆགས་བསྡད་འདུག་ང་ཚོ་སེམས་ཅན་ཟེར་ཡ་དེ་ཆགས་བསྡད་ཡོད་སོང་། ང་ཚོ་ག་རེ་ལ་བརྟེན་ཡོད་རེད་ཟེར་ན། ང་ཚོ་གཙོ་བོ་དེ་ལུས་དང་ཨ་ནི་སེམས་གཉིས་ལ་བརྟེན་བསྡད་ཡོད་རེད། ཤེས་པ་གཉིས་ལ་བརྟེན་བསྡད་ཡོད་རེད། ואם אנחנו מדברים על מה הסיבה שנוצרה מדע התודעה, שנוצר מדע התודעה או הפסיכולוגיה, בין אם זה בדתות אחרות או מסורות רוחניות אחרות או דרך הבודהיזם, אז הסיבה היא, אנחנו יכולים להגיד שאנחנו לא כמו אבנים או כמו עץ או כמו איזשהו חפץ דומם, אנחנו יצורים חיים. בטיבטית זה נקרא סמצ'ן, זה אומר בעל תודעה. מאחר ואנחנו בעלי תודעה, אנחנו נשענים, אנחנו בעצם הבסיס שלנו, אחד הבסיסים שלנו זה התודעה. זו הסיבה שיש את ההצגה והפרזנטציה של מדע התודעה. ཡ། བྱས་ཙང་དོན་དག་ལུས་ཟེར་དུས་སྒང་ལ་ང་ཚོ་འདི་གཟུགས་པོ་རགས་པ་ལ་སོགས་པ་དེ་ཚོ་ལ་བརྟེན་བསྡད་ཡོད་རེད། ད་ག་ནང་བཞིན་གྱི་ང་ཚོ་བསམ་བློ། བསམ་བློ་འདྲ་མི་འདྲ་བཏང་གི་འདུག་ང་ཚོ་སྐབས་སྐབས་ལ་སེམས་པ་སྤྲོ་པོ། སྐབས་སྐབས་ལ་བསམ་བློ་ཡག་ག་སྐབས་སྐབས་ལ་བསམ་བློ་སྡུག་ག་དེ་འདྲ་མང་པོ་ཅིག་འཁོར་གི་འདུག་འོ་དེ་གཉིས་ལ་ང་ཚོ་གཙོ་བོ་བརྟེན་བསྡད་ཡོད་རེད། སེམས་ཅན་ཟེར་ཡ་དེ། אז כן, ומה שנקרא יצורים בעלי תודעה, או יצורים חיים, אז יש לנו מה שנקרא שני בסיסים. שני בסיסים. בסיס אחד זה הגוף שלנו, מה שאנחנו מכירים. הבסיס השני זה המחשבה שלנו, זה התודעה שלנו. אנחנו יכולים להביא את זה גם מההתנסות היומיומית שלנו. אנחנו יודעים שיש לנו לפעמים מחשבות שהן חיוביות, יש לנו לפעמים מחשבות שהן שליליות. זה מה שנקרא הבסיס של התודעה או של המחשבה. བྱས་ཙང་དེ་འདྲ་ཡིན་སོང་ཙང་ང་ཚོ་སེམས་ཅན་ཟེར་ཡ་དེ་ལུས་དང་སེམས་གཉིས་ཀ་ལ་བརྟེན་བསྡད་ཡོད་སོང་ཙང་། དཔེར་ན་ལུས་ཀྱི་འཕྲོད་བསྟེན་དེ་ཡག་པོ་ཅིག་ཡོང་བར་བྱེད་པ་ལ་ལུས་ཀྱི་གནས་སྟངས་དེ་ཡག་པོ་ཅིག་ཤེས་དགོས་ཀྱི་ཡོད་རེད། དེ་ནང་བཞིན་གྱི་སེམས་ཀྱི་འཕྲོད་བསྟེན་དེ་ཡག་པོ་ཅིག་དང་སེམས་ཁམས་སྐྱིད་པོ་ཅིག་ཡོང་དགོས་ཀྱི་ཡོད་པ་ཡིན་ན། ཨ་ནི་སེམས་ཀྱི་གནས་སྟངས་དེ་ངེས་པར་དུ་ཤེས་དགོས་ཀྱི་ཡོད་རེད། אז כן, ובשביל שאנחנו נשיג איזושהי בריאות גופנית, אז קודם אנחנו צריכים לדעת על הגוף, נכון? על האופן שבו הגוף פועל וכו'. ובשביל שאנחנו נוכל להשיג אושר או שמחה, או שלווה תודעתית, אנחנו נצטרך לדעת על התודעה. དེ་འདྲ་ཡིན་སོང་ཙང་ནི་བྱས་ཙང་ཆོས་ད་ང་ཚོ་ཅིག་ནང་པའི་གཞུང་ཆེན་པོ་དེ་ཚོ་གི་ནང་ལོགས་ལ་ཆེད་དམིགས་ཀྱི་དཔེ་དེ་སེམས་ཁམས་རིག་པའི་ཐོག་ལ་ཡག་པོ་ཞིབ་ཚགས་པོ་གསུང་དགོས་ཡ་དེ་ག་རེ་རེད། ང་ཚོ་ལ་རང་ཆས་སུ་སེམས་ཅན་གྲུབ་ཙམ་ནས་རང་ཆས་སུ་ཁྱེད་རང་གི་རྒྱུད་ལ་ཤེས་པ་འདི་བསམ་བློ་བཏང་སྟངས་འདི་ཡོད་རེད་ད། འདི་འདྲ་བྱས་ན་ཁྱེད་རང་ལ་སྐྱིད་པོ་ཡོང་གི་རེད། འདི་འདྲ་བསམ་བློ་བཏང་ན་ཁྱེད་རང་ལ་དཀའ་ངལ་ཡོང་གི་རེད་ཟེར་ད་དེ་ངོ་སྤྲོད་དེ་གཙོ་བོ་གནང་བསྡད་ཡོད་རེད། וכן, הסיבה העיקרית שבכתבים הבודהיסטיים הגדולים, המדע התודעה או הפסיכולוגיה מוצגת בצורה מאוד מאוד מפורטת ונרחבת, זה מאחר ואנחנו יצורים חיים, מהרגע ואנחנו יצורים חיים בעלי תודעה, יש לנו מחשבה, בין אם זו מחשבה שהיא שלילית, מחשבה שהיא חיובית. ובכתבים האלה, מה שכתוב על מדע התודעה זה שאם לצורך העניין אנחנו נחשוב בצורה כזאת וכזאת, זה התוצאות שזה יוביל אליהם, זה ההשלכות שיוביל אליהם. ואם אנחנו נחשוב בצורה כזאת או אחרת, זאת אומרת בצורה חיובית, אז ההשלכות שיבואו הם כאלה וכאלו. אז זה מה שמוצג בפסיכולוגיה הבודהיסטית או המדע של התודעה בכתבים הבודהיסטיים. כן, זה דבר. מה? שיש כאילו התייחסות לפסיכולוגיה בכתבים בודהיסטיים, לא כאילו פסיכולוגים מערביים שלקחו את הבודהיזם וניסו לפתח מזה איזשהו רעיון. אתם מדברים ביניכם או איתנו, יונתן? དྲི་བ་རེད་པས། בטעות, בטעות. དེ་ཁོང་ཚོ། ནོར་འཁྲུལ་ཤོར་ནས། ཨ་ལས་ང་ཡ། སྐད་ཡ་མ་རེད། לא נורא, לא נורא. བྱས་ཙང་། ཨོ། ད་ག་རེ་རེད་ཟེར་དུས་སྒང་ལ་བྱས་ཙང་དེ་འདྲའི་གི་སེམས་ཁམས་རིག་པའི་རྣམ་གཞག་སོམ་ཉི་དེ་ཚོ་གི་ད་ག་ཚོད་དངོས་ཡོད་གནས་སྟངས་མ་ཡིན་པ་ལ་ཅིག་ཡིན་པ་འདི་འདྲའི་འདྲ་བོ་སོ་སོ་གི་བསམ་བློ་བཏང་ནས་འདྲ་མི་འདྲ་ཅིག་དྲན་གྱི་དགོས་པོ་འདྲ་བོ་བྱས་ནས་དངོས་ཡོད་གནས་སྟངས་མེད་པ་ཅིག་ཏུ་ང་ཚོ་ལ་མར་བཤད་བསྡད་ཡ་འདྲ་བོ་དེ་འདྲའི་རེད་པས་ཟེར་ན་རྩ་བ་ཉིད་ནས་མ་རེད། כן, ואם אנחנו שואלים, האם המורים או המאסטרים הגדולים האלה שדיברו על מדע התודעה, על הפסיכולוגיה, האם הם פשוט המציאו איזשהו רעיון, ואז פשוט התחילו לספר אותו מתוך המחשבה שלהם שהוא לא תואם לאופן שבו המציאות קיימת, ופשוט באו עם איזושהי המצאה? אז התשובה היא לא, זה לא ככה. ཡ། ད་དེ་དོན་ཚན་དང་པོ་དེ་དེ་འདྲ་ཅིག་གི་ཐོག་ནས་ད་སེམས་ཁམས་རིག་པ་བྱུང་སྟངས་དེ་གཞུང་གི་ནང་ལོགས་ལ་མར་གསུང་སྟངས་ཀྱི་རིམ་པ་འདྲ་བོ་དེ་དེ་འདྲ་ཅིག་རེད། כן, וזה מכסה את הנקודה הראשונה שאנחנו דיברנו עליה, האופן שבו הפסיכולוגיה הבודהיסטית נוצרה, האופן של ההתחלה של הפסיכולוגיה הבודהיסטית. ད་དེ་ནས་ས་བཅད་གཉིས་པ་དོན་ཚན་གཉིས་པ་དེ་ག་རེ་རེད། སེམས་ཁམས་རིག་པ་དངོས་ཟེར་ཡ་དེ་མར་བཤད་ཡོང་དུས་སྒང་ལ་ཡ་ང་ཡང་དེའི་ནང་ཚན་ལ་ཡ་ཅིག་དོན་ཚན་འདྲ་བོ་བཞིའི་སྒོ་ནས་རྣམ་པ་ཚོ་ལ་ཞུ་ན་བསམ་སོང་། אוקיי, ועכשיו אנחנו הולכים לנקודה השנייה, שזו הפסיכולוגיה עצמה, המדע של התודעה עצמו. ואנחנו נתחיל להציג את זה דרך ארבע נקודות. ཡ། ད་དང་པོ་དེ་ལ་ག་རེ་རེད་ཟེར་དུས་སྒང་ཤེས་པ་ཟེར་ཡ་དེ་ང་ཚོ་གི་ད་ལྟ་འདི་ཕུང་པོ་ཅིག་འདུག་ཀླད་པ་དང་དེ་ནི་མང་པོ་ཅིག་འདུག་དེ་ལས་ལོགས་སུ་རེད་པས། དེ་ད་ག་རང་རེད་པས། ག་རེ་རེད། དོན་དག་ཤེས་པ་དང་གཟུགས་ཅན་གཉིས་ཀྱི་ཁྱད་པར། དེ་ལས་ལོགས་སུ་ཡིན་ན་ཤེས་པ་དང་གཟུགས་ཅན་གཉིས་ཀྱི་ཁྱད་པར་ག་རེ་རེད་ཟེར་དང་པོ་དེ་དེ་བྱས། והנקודה הראשונה שאנחנו הולכים לשאול זה, האם התודעה, כן, האם התודעה זה משהו שהוא נפרד מהגוף שיש לנו? יש לנו הרי את הגוף הפיזי, את המוח, נכון? אז האם זה משהו שהוא נפרד מהגוף שלנו? האם זה משהו שהוא לא נפרד מהגוף שלנו? האם זה משהו שהוא לא שונה מהגוף שלנו? מה שאנחנו בעיקר הולכים לדבר עליו זה ההבדל בין גוף לבין תודעה. གཉིས་པ་དེ་ཨ་ནི་ཤེས་པ་ཟེར་ཡ་དེ་ག་འདྲ་ཅིག་ཡིན་མིན། ཤེས་པ་གི་དོན་ག་འདྲ་ག་རེ་ཟེར་དོན་དག་དེ་ག་རེ་ཡིན་པ་འོ་དེ་བྱས། གསུམ་པ་དེ་ཨ་ནི་ཤེས་པ་གི་དབྱེ་བ་བྱས། ཨ་ནི་བཞི་པ་དེ་ཤེས་པ་གི་བྱེད་ལས་ཟེར་ནས་འོ་ད་དེ་འདྲའི་དོན་ཚན་བཞི་གི་སྒོ་ནས་རྣམ་པ་ཚོ་ཞུ་ཡིན། אז הנקודה השנייה שאנחנו נדבר עליה זה מה המשמעות או הטבע של התודעה. הנקודה השלישית שנדבר עליה זה החלוקה של התודעה, איזה חלוקה מוצגת של התודעה, והנקודה הרביעית שנדבר עליה זה הפונקציה, או מה, כן, הפונקציה של התודעה, מה הפונקציה שלה. ཡ། ད་དང་པོ་ཤེས་པ་ཟེར་ཡ་དེ་ང་ཚོ་གི་འདི་ཕུང་པོ་ལས་ལོགས་སུ་ཡོད་རེད་པས། ཡང་ན་ཕུང་པོ་ད་ག་རང་ཀླད་པ་དང་དེ་འདྲའི་དབང་རྩ་དེ་འདྲའི་ད་ག་རང་རེད་པས་ཟེར་ན། གནའ་སྔ་མོ་ནས་མཁས་པ་འདྲ་མི་འདྲ་གི་ཐོག་ནས་ཁ་ཤས་ཁ་ཤས་ཀྱིས་ད་ག་རང་ང་རང་ཚོ་འདི་ཀླད་པ་དང་དབང་རྩ་དང་དེ་འདྲའི་ལས་ལོགས་སུ་ཡོད་མ་རེད། ཨ་ནི་གཟུགས་པོ་དེ་འཕྲོ་བརླག་འགྲོ་བཞག་དུས་སྒང་ལ་ཤེས་པ་ཟེར་ཡ་དེ་ཡང་ཁོ་མེད་པ་ཆགས་འགྲོ་གི་རེད་ཟེར་ནས་དེ་འདྲའི་ཁོ་བསམ་བློ་བཏང་མཁན་དང་འདོད་མཁན་མང་པོ་ཡོད་རེད། אז כן, ועכשיו אנחנו נשאל את השאלה הראשונה. האם התודעה שלנו זה משהו שהוא שונה מהגוף, או זה משהו שהוא בדיוק כמו הגוף? התודעה זה כאילו משהו שהוא גוף. אז בעבר אז היו המון, המון הוגי דעות שעסקו בנושא הזה, וחלקם הציגו את הטענה שהתודעה זה בדיוק כמו המוח, זה בדיוק כמו הגוף שלנו, ברגע שהמוח והגוף הזה הולכים להיעלם או הולכים להיהרס, אז כמוהם גם התודעה שלנו הולכת להיעלם. ཡ། ད་དེ་རིང་སང་ཉིན་བྱས་པ་ཡིན་ན་ཡང་དཔེར་ན་ཚན་རིག་གི་ཐོག་ནས་དེ་འདྲའི་ཁོ་ཚོ་གི་དཔེ་རྒྱང་ཤེལ་དང་འཕྲུལ་ཆས་འདྲ་མི་འདྲ་བེད་སྤྱོད་བཏང་ནས་ང་ཚོའི་རྒྱུད་ལ་ཡ་ཚོར་བ་འདྲ་མི་འདྲ་དང་ཨ་ནི་ཅིག་ཁོང་ཁྲོ་དང་ད་བྱམས་པ་ལ་སོགས་པ་དེ་འདྲའི་སྐྱེ་ཡོང་དུས་སྒང་ལ་ཡ་ཀླད་པའི་ཆ་ཤས་ལ་འགྱུར་བ་འགྲོ་གི་ཡོད་སོང་ཙང་ནས་ཨོ་ཤེས་པ་ཟེར་ཡ་དེ་ ཀླད་པའི་ཆ་ཤས་ཅིག་དང་དབང་རྩ་དང་དེ་འདྲས་ཅིག་ད་ག་རང་རེད་ཟེར་ནས་དེ་རིང་སང་ཉིན་ཡང་ཚན་རིག་གི་ཐོག་ནས་ཡང་དེ་འདྲའི་འགྲེལ་བཤད་གསུངས་བསྡད་ཡོད་རེད། ואנחנו גם יכולים לראות בימים האלו שמדענים לצורך העניין, במדע, הפרזנטציה שהם מציגים לגבי התודעה זה שבאמצעות ניסויים שהם עושים או באמצעות שימוש בכל מיני מכונות או במשקפת וכו', אז הם יכולים לראות לצורך העניין במוח שכשיש הרגשה כזאת וכזאת, אז המוח מפעיל אזורים כאלו וכאלו במוח. והמסקנה שהם באים איתה זה שלצורך העניין רגשות, מחשבות וכו', דברים כאלו, הם פשוט חלקים של המוח או נוירונים או עצבים. זה הטענה, זה הפרזנטציה של המדע בימים האלו. ད་དེ་འདྲའི་ཁས་ལེན་པ་ཡིན་ན་ང་ཚོ་དངོས་སུ་རིག་པ་གི་ཐོག་ནས་དེ་ལ་གནོད་པ་ཡོད་རེད་ཡོད་མ་རེད། རེད་བ། ཁོ་དེ་འདྲ་ཅིག་ཁས་ལེན་པ་ཡིན་ན་ཕན་ཐོགས་ག་རེ་འདུག་ཡང་དེ་ལས་ལོགས་སུ་ཁས་ལེན་པ་ཡིན་ན་ཕན་ཐོགས་ག་རེ་འདུག་དངོས་ཡོད་གནས་སྟངས་དང་དངོས་གནས་མཐུན་གྱི་འདུག་ད་དེ་ང་ཚོ་གཙོ་བོ་བསམ་བློ་བཏང་དགོས་རེད། כן, ואז אנחנו צריכים לשאול את עצמנו את השאלה הבאה, האם אנחנו יכולים באמצעות סיבתיות או באמצעות לוגיקה, האם אנחנו יכולים להפריך או להחליש את הטענה הזאת או לא? ואנחנו צריכים גם לשאול את עצמנו, אם אנחנו מסכימים את הטענה הזאת, אם אנחנו מקבלים את הטענה הזאת, אז מה ההשלכות של זה, או מה התוצאות, מה הדברים החיוביים או שליליים וכו' שבאים כתוצאה מכך. אם אנחנו לא מסכימים עם הטענה הזאת, אז אותו דבר, זאת אומרת, מה ההשלכות של זה, מה הדברים החיוביים או השליליים שבאים כתוצאה מהסכמה עם סוג כזו של טענה. དཔེར་ན་དེ་རིང་སང་ཉིན་ཚན་རིག་གི་བརྟག་དཔྱད་ཀྱི་ཐོག་ནས་ཡིན་པ་ཡིན་ན་རེད། ག་རེ་ཡིན་པ་ཡིན་ན་ང་ཚོ་དཔེར་ན་གང་ཟག་གཞན་གྱི་རྣམ་ཤེས་གཅིག་ཏུ་གང་ཟག་གཞན་པ་གི་རྣམ་ཤེས་ལ་ལུས་པོ་ལ་ཕར་ཞུགས་ཡ་ཡོད་པ། ཡང་གང་ཟག་ཁ་ཤས་ཁ་ཤས་ཀྱི་རྣམ་ཤེས་དཔེ་དེ་ག་ང་ཚོ་ཏན་ཏན་འདི་གཟུགས་པོ་ལས་ཕར་ཐོན་ནས་ལོགས་སུ་བྱས་ནས་ཕར་ཕྱོགས་ནས་ཚུར་ཨ་ནི་མཐོང་བསྡད་ཡ། འདི་ལ་ག་རེ་བྱེད་ཀྱི་ཡོད་མེད་དང་དེ་ཚོ་ཚང་མ་ཨ་ནི་མཐོང་བསྡད་ཡ། ད་དེ་འདྲའི་མང་པོ་ཅིག་ཡོང་གི་ཡོད་རེད། ཨ་ནི་ང་ཚོ་ཀླད་པའི་ཆ་ཤས་དང་དབང་རྩ་ཙམ་ཡིན་པ་ཡིན་ན་ཨ་ནི་དེ་འདྲ་བྱས་ནས་ཕན་ཚུན་འགྲོ་ཡ་ཡོད་རེད་ཡོད་མ་རེད། ད་དེ་ང་ཚོ་ཡང་བསམ་བློ་བཏང་དགོས་ཡ་གཅིག་རེད། ཚན་རིག་གིས་དེ་འདྲ་གསུངས་ཡོད་རེད། ཚན་རིག་གིས་དེ་འདྲ་གསུངས་ཡོད་རེད། ཚན་རིག་གིས་དེ་འདྲ་གསུང་གི་མ་རེད། ཚང་མས་གལ་སྲིད་ཉི་མའི་དབང་རྩ་དང་ཀླད་རྩ་ལས་ལོགས་སུ་མེད་རེད་ཟེར་ནས་ཁས་ལེན་པ་ཡིན་ན་དེ་འདྲའི་གི་རིགས་པ་གི་གནོད་ཀྱི་རེད་གནོད་ཀྱི་མ་རེད་ལབ། ཧ་གོ་སོང་། གལ་སྲིད་ཉི་མའི་ཀླད་རྩ་དང་དབང་རྩ་ཙམ་མ་གཏོགས་དེ་ལས་ཡོད་མ་རེད་ལབ་པ་ཡིན་ན། ད་ངའི་ཤེས་པ་དེ་དཔེར་ན་ངའི་ཤེས་པ་དེ་ངའི་གཟུགས་པོ་ནང་ནས་ཐོན་ནས་ཕར་ཕྱོགས་མི་གཞན་པ་གི་གཟུགས་པོ་ནང་ལ་འགྲོ་གི་ཡོད་པ། ཨ་ནི་ཅིག་ཡང་གཞན་པ་གི་གཟུགས་པོ་འདི་དེ་ནས་འགྲོ་གི་ཡོད་པ། དེ་རིང་སང་ཉིན་ཚན་རིག་གི་ཡིན་པ་ཡིན་ན་མང་པོ་ཅིག་བརྟག་དཔྱད་བྱས་ནས་དེ་འདྲའི་རག་གི་ཡོད་རེད་ད། དེ་འདྲ་ཡིན་སོང་ཙང་ནི་དེའི་རིགས་པ་དེ་ཚོ་གི་ཡང་ང་ཚོ་གི་ཀླད་རྩ་དང་དབང་རྩ་ཙམ་ཡིན་ན་གཞན་པ་གི་གཟུགས་པོ་ནང་ལ་ཕར་ཚུར་འགྲོ་ཐུབ་ཀྱི་རེད་ཐུབ་ཀྱི་མ་རེད། אוקיי, אז כן, מה שאנחנו צריכים לחשוב זה דרך הסיבתיות הבאה. היום אפילו מדענים יכולים להגיד או להצביע על כל מיני תופעות שבהם תודעה של בן אדם אחר היא הולכת לגוף או זאת אומרת לתודעה של בן אדם, תודעה של בן אדם אחד הולכת לגוף או לתודעה של בן אדם אחר. וכמו כן, זאת אומרת, תודעה של בן אדם, זאת כמו יוצאת מהגוף שלו ויכולה להסתכל על הגוף שלו מבחוץ ולבחון את עצמו. אלה דברים שאפילו מדענים יכולים להעיד עליהם באמצעות כל מיני חקירות וניסויים שהם קורים. אז אם זה משהו שהוא קורה, אז זה יהיה מאוד בעייתי לטעון שתודעה היא כמו חומר, כי אז אתה תצטרך לטעון שהתודעה כמו החומר היא גם, היא עושה את ההלוך וחזור הזה, כמו התודעה. זאת אומרת, החוצה מהגוף, או לגוף של מישהו אחר, או החומר עצמו מסתכל מבחוץ על עצמו, זאת אומרת, על בסיס הסיבה הזאת, זה הולך להיות בעייתי להסכים עם הטענה הזאת. དཔེ་བཞག་པ་ཡིན་ན་དེ་རིང་སང་ཉིན་ངས་ད་གི་ཚན་རིག་གི་ཡང་ཁོ་བརྟག་དཔྱད་བྱས་ནས་ཡང་དེ་འདྲའི་དེ་ཚོ་མཐོང་གི་ཡོད་རེད་ལབ་དགོས་ཡ་དེ་ག་རེ་ཚན་རིག་ཁ་ཤས་ཀྱི་ག་རེ་རེད་ཟེར་ན་དཔེ་བཞག་པ་ཡིན་ན་དཔེར་ན། ད་ལྟ་ཨི་ད་མའི་རྣམ་ཤེས་དེ་ངའི་གཟུགས་པོ་འདི་ལ་འདིའི་ནང་ལ་ཞུགས་སོང་པ་ཡིན་ན་ད་ངའི་གི་ཅིག་ཕ་ཡུལ་དང་ངའི་གི་དཔེ་ཚང་མ་དང་དྲན་པ་བརྗེད་འགྲོ་གི་རེད། ད་ཨི་ད་མ་གི་ད་ས་ཆ་དང་ང་ཕ་གི་ཁྱེད་རང་ཚོ་གི་ལུང་པ་དང་དེ་ཨི་ད་མ་གི་ཁོ་རང་གི་ཕ་མ་དང་སྤུན་ཀྱག་དང་ག་རེ་ག་རེ་ཡོད་པ་ས་ཆ་དེ་ཚོ་ཚང་མ་དེ་ནི་དྲན་ཡོང་གི་རེད། དྲན་པ་ནང་བཞིན་གི་དེ་ནི་ཚན་རིག་པ་དེ་ཚོ་དང་ཚང་མ་མཉམ་དུ་འགྲོ་ནས་ཕ་གི་འགྲོ་ནས་དེ་ནི་ཁོ་ལ་ཡང་དྲི་བ་དང་བརྟག་དཔྱད་བྱས་ཏེ་ཡོང་དུས་གང་ལ་ཁོ་ཇི་མ་ཇི་བཞིན་གི་ཅ་ལག་ཡིན་ན་རེད། ལམ་ཁ་ཡིན་ན་རེད། ས་ཆ་ཡིན་ན་རེད། ཚང་མ་ད་ཨི་ད་མ་ཕ་གི་སླེབས་པ་གཟུགས་པོ་འདི་ངའི་གཟུགས་པོ་རེད། ཡིན་པ་ཡིན་ན་ཡང་ཁོ་གཟུགས་པོ་འདི་ངའི་གཟུགས་པོ་ཙམ་རེད་མ་གཏོགས་གཤིས་ཀ་འཁྱེར་སྟངས་དང་སྐད་ཆ་བཤད་སྟངས་དང་ཨ་ནི་ས་ཆ་ངོས་འཛིན་བྱེད་སྟངས་ཚང་མ་འདི་ཨི་ད་མ་རང་འོ་དེ་ནས་ཆགས་བསྡད་ཡ། དེ་ནས་ ཚན་རིག་དེ་རིང་སང་ཉིན་ཚན་རིག་པ་ཁ་ཤས་ཁ་ཤས་ཀྱིས་དེ་མཐོང་གི་ཡོད་རེད་ལ། ཨ་ནི་བརྟག་དཔྱད་བྱས་ནས་མང་པོ་ཞིག་གིས་དེ་ནི་ཧ་གོ་ཡོད་རེད། אז היום אפילו מדענים הם רואים על בסיס ניסויים ועל בסיס כל מיני חקירות שהם עושים, שיש תופעה כזאת שתודעה של בן אדם אחד עוברת מגוף של בן אדם אחד ועוברת לגוף של בן אדם אחר. ואם אנחנו נעשה איזושהי הדגמה של מה זה אומר, אז לצורך העניין, התודעה שלי, של איתמר, היא יכולה לעבור לצורך העניין לתודעה של, זאת אומרת, ניקח את המקרה שבו התודעה שלי, של איתמר, עוברת לצורך העניין לגוף של גן גיאלסנלה. אז כשהיא עוברת לגוף של גן גיאלסנלה, אז בעצם מה שקורה במצב הזה, זה שהזיכרון, האופן, המחשבה, האופי, התשובות שיענו, זה יהיה על בסיס התודעה שלי. זאת אומרת, זה על בסיס חקירות שמדענים עשו, לא באמת ספציפית עכשיו, איתמר וגן גיאלסן. אבל באמת אנשים שהתודעה שלהם כאילו עברה מגוף אחד לגוף אחר, וכשהיא הייתה בגוף האחר אז היא דיברה מתוך התודעה של, לצורך העניין, איתמר. זאת אומרת, מה אני זוכר מהארץ שאני גר בה, מה האופי שלי, אם תשאלו אותי את השאלות אז זה יהיה איתמר שיענה, וזה לא יהיה התודעה של גשה גיאלסן שהיא תענה על השאלות. אז אנחנו לא יכולים להגיד שהגוף שלנו השתנה, נכון? זאת אומרת, זה הגוף של גן גיאלסן, וזה התודעה של איתמר שכביכול מספקת את התשובות, או עונה את התשובות. אז זה משהו שמדענים גם היום יכולים להצביע עליו על בסיס ניסויים שהם עורכים. ཨ་ཡ། ད་ནང་པའི་གཞུང་གི་ནང་ལོགས་ལ་གཙོ་བོ་ག་རེ་གསུང་གི་ཡོད་རེད་ཟེར་དུས་སྒང་ལ་ཡ། ཨ་ནི་ཤེས་པ་ཟེར་ཡ་དེ་གནས་སྐབས་ད་ལྟ་འདི་ང་ཚོ་ཀླད་པ་དང་དབང་རྩ་ལ་བརྟེན་བསྡད་ཡོད་རེད་མ་གཏོགས། ཨ་ནི་ཁོ་ཀླད་པ་ལས་ལོགས་སུ་ཤེས་པ་ཟེར་ཡ་དེ་ཡོད་རེད། དཔེ་བཞག་པ་ཡིན་ན། ང་ཚོ་དཔེ་བཞག་པ་ཡིན་ན་འདི་ད་ལྟ་འདི་གློག་ཐག་འདུག་ག། འདི་གློག་ཐག་དེ་ལ་ཡ་གློག་ཐག་ནང་ལོགས་ལ་གློག་རྒྱུག་གི་ཡོད་རེད་དེ། གློག་ཐག་ད་ག་རང་གློག་རེད་ལབ་ཡ་མི་འདུག་ཨ། ཡིན་ན་ཡང་གློག་དེ་གནས་སྐབས་འདི་གློག་ཐག་ཐག་པ་དེ་ལ་བརྟེན་ནས་ཁོ་ཕན་ཚུན་འགྲོ་ཡ་དེ་དེ་འདྲ་འདུག་ཨ། མ་གཏོགས་གློག་ཐག་དེ་གློག་རེད་ལབ་ཡ་མི་འདུག། གློག་དེ་ཡང་གློག་ཐག་དེ་མ་རེད། ཡིན་པ་ཡིན་ན་གློག་དང་གློག་ཐག་གཉིས་པོ་དེ་གནས་སྐབས་ཀྱི་རྟེན་བརྟེན་པ་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད། དཔེ་དེ་ནང་བཞིན་ང་ཚོ་གི་ཤེས་པ་དེ་དང་ང་ཚོ་གི་དབང་རྩ་དང་ཀླད་རྩ་གཉིས་པོ་དེ་ཡང་གནས་སྐབས་ཀྱི་ཁོ་གཉིས་རྟེན་བརྟེན་པ་ཙམ་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད་མ་གཏོགས། དབང་རྩ་ད་ག་རང་ཤེས་པ་ཆགས་ཡོད་མ་རེད་ཟེར། ད་ནང་པའི་འགྲེལ་བཤད་རྒྱབ་སྟངས་དེ་འདྲ་ཅིག་རེད། אוקיי, כן, אז מה ההסבר שמוצג בפילוסופיה הבודהיסטית, בכתבים הבודהיסטיים? ההסבר שמוצג זה שהתודעה היא באופן זמני, היא נשענת על הגוף, היא נשענת על המוח, היא נשענת על העצבים. זה משהו שהיא נשענת עליו באופן זמני, זה כן משהו שהיא מתבססת עליו. אבל כן בפסיכולוגיה הבודהיסטית, בכתבים הבודהיסטיים, יש את הטענה שהתודעה היא שונה מהגוף, זאת אומרת שהיא לא הגוף. ואם אנחנו נרצה לקחת איזושהי דוגמה בשביל להבין מה זה אומר, אז אנחנו יכולים, לצורך העניין, לקחת את הדוגמה הזאת של כבל, נכון? אז בכבל הזה זורם חשמל. ובכבל הזה, כשזורם חשמל, אנחנו לא יכולים להגיד שהחשמל הוא הכבל או שהכבל הוא החשמל. באותו אופן, החשמל, אנחנו יכולים להדגים את זה לתודעה שלנו. הכבל, אנחנו יכולים להדגים את זה לגוף. אז זה האופן שבו התודעה והמוח, הגוף, הם נשענים אחד על השני. ཡ། རྒན་ལགས་དེ་ནི་ཆུང་པོ་ཅིག། ཨ་ལེ་ལེ། יונתן, כן. רציתי לשאול אם הכוונה היא לגלגול נשמות, כאילו, אם זה מה שאנחנו מדברים עליו, או שבאופן, כאילו, או שיש איזושהי קונסטלציה אחרת שבה תודעה יכולה לצאת מהגוף שלך, לעבור לגוף אחר. Okay. So ཨ་ནི་གོང་གི་དྲི་བ་དེ་དཔེར་ན་ཁྱེད་རང་རྣམ་ཤེས་དེ་ཕར་ཚུར་དེ་འགྲོ་ཡ་དེ་སྐོར་ལ་ཁྱེད་རང་གསུངས་པ་ཡིན། ཨ་ནི་ཁྱེད་རང་དེ་གསུང་དུས་དེ་སྐྱེ་བ་སྔ་ཕྱིའི་སྐོར་ལ་ཁྱེད་རང་བཀའ་མོལ་གནང་བ་ཡིན། མ་རེད། ཚེ་འདི་ལ་ཚེ་འདི་ལ་ད་ག་རང་མ་གཏོགས་ངས་སྐྱེ་བ་སྔ་མ་དང་ཕྱི་མ་དེ་སྐད་ཆ་དེ་བཤད་དགོས་མ་རེད། མི་ཚེ་འདི་གི་ནང་ལོགས་ལ་རེད་བ། རྣམ་ཤེས་ཕན་ཚུན་གཅིག་གཅིག་འགྲོ་གི་ན་ག་རེ་ཟེར་གཟུགས་པོ་ལ་ཕན་ཚུན་འགྲོ་ཡ་ཡོད་པ་འོ་དེ་ནས་ང་ཚོ་མཐོང་ཡ་ཡོད་རེད། אז כן, מה שדיברתי עליו זה היה לא בחיים הבאים, זאת אומרת, אמרת גלגול נשמות, אפשר לדבר על חיים קודמים, חיים הבאים. אנחנו לא מדברים על המושג הזה, אנחנו מדברים מתוך המושג של בחיים הממשיים האלה, שנעשו כל מיני תצפיות וניסויים וראו שיש תופעה כזו של תודעה שעוברת מגוף של בן אדם אחד לגוף של בן אדם אחר. יש לך דוגמה כזאת אולי, כאילו, לספר עליה? או שזה... ཁྱེད་རང་ལ་དེ་འཁོར་བ་དེ་དཔེ་དངོས་སུ་ཤར་ཡ་ཡོད། དཔེར་ན་དེ་གཅིག་དང་གཅིག་དེ་བྱུང་གི་ཞིག་ལགས་ལགས་ལགས། ད་ང་རང་དངོས་སུ་ད་དེ་ནས་ཐུག་ཡ་མ་བྱུང་དེ་ད་ལྟ་འདི་རྒྱ་གར་ལ་དངོས་སུ་ག་རེ་རེད། ཚགས་པར་ནང་ལ་ཐོན་ཡོད་རེད། དེ་དངོས་སུ་དེ་ནས་དཔེར་ན་ད་ལྟ་མི་ཚང་སྐྱོ་པོ་ཅིག་གི་བུ་མོ་ཅིག་གྲོངས། མི་ཚང་སྐྱོ་པོ་ཅིག་གི་བུ་མོ་ཅིག་གྲོངས་ནས་འོ་དེ་འདྲ་བྱས་འོང་དུས་སྒང་ལ་ཡང་མི་ཚང་དེ་དང་མཉམ་དུ་དུས་མཉམ་འདྲ་བོ་ཅིག་ལ་ཡང་མི་ཚང་གཞན་པ་ཅིག་གི་བུ་མོ་དེ་ཡང་ཐོག་ཁ་ནས་མར་ཟགས་ནས་ཡང་གྲོངས། དེ་ཁ་ཐུག་དེ་འདྲ་བྱས་འོང་དུས་སྒང་ལ་ད་གཞན་པ་མི་ཚང་སྐྱོ་པོ་གི་དེ་བུ་མོ་དེ་དེ་འཕྲུལ་ཆས་ཀྱིས་བརྡབས་ནས་དེ་འདྲ་བྱས་སྨན་ཁང་ནང་ལ་འཁྱེར་འགྲོ་དུས་མོ་གི་སྨན་ཁང་ལ་ཁོ་གཉིད་དེ་སྒང་ལ་དེ་སྨན་ཁང་ནང་ལ་གྲོངས་འགྲོ་དུས་སྒང་ལ་ད་ཁོ་ཨ་མ་དེ་གི་དཔེ་དངོས་གནས་ངའི་བུ་མོ་གྲོངས་ཡོད་མ་རེད་ཟེར། ད་དེ་འདྲ་བྱས་པའི་དངོས་དེ་འདྲ་བྱས། སྐབས་གཅིག་ལ་ཡ་དེ་བུ་མོ་དཔེ་དེ་ག་གྲོངས་ཚར་འདུག་ཟེར། སྨན་པ་ཚོ་གི་བརྟག་དཔྱད་བྱས་དེ་འདྲ་བྱས་གྲོངས་ཚར་འདུག་དེ་འདྲ་ལ། ཨ་ནི་ཆུ་ཚོད་1་གི་རྗེས་ལ་ཡ་བུ་མོ་རང་འཇགས་ཡར་ལངས། རང་འཇགས་ཡར་ལངས་འོང་དུས་སྒང་ལ་ཡ་ད་ཁོ་ཡར་ལངས་ནས་དེ་འདྲ་བྱས། ཨ་ནི་ཕར་འགྲོ་ནས་ངས་ད་ལྟ་ཁོ་རང་ཕ་མ་གཉིས་དེ་དུག་ལོག་ད་དེ་ཚོ་སྐྱོ་པོ་མི་ཚང་སྐྱོ་པོ་ཡིན་སོང་། དེ་འདྲ་བྱས་ནས་ཕར་འགྲོ་ནས་དེ་བྱས་དུས་སྒང་ཁྱེད་རང་ངའི་ཕ་མ་གཉིས་མ་རེད། ངའི་ཕ་མ་གཉིས་དེ་འདྲ་གི་དུག་ལོག་སྐྱོ་པོ་གོན་མེད། ངའི་ཕ་མ་གཉིས་དེ་མིང་དེ་དེ་རེད་ཟེར་ནས་ད་ཁོ་དེ་སྐད་ཆ་དེ་བཤད་དགོས་རེད་སྨན་ཁང་ནང་། כן, אז יש סיפור כזה. לדוגמה, זה לא משהו שאני ראיתי בעצמי את הדבר הזה, אבל זה משהו שמוצג בעיתון, ואני יכול לספר איזשהו סיפור שקרה בהודו. אז בהודו היו שתי משפחות, אחת משפחה ענייה ואחת משפחה שהיא לא ענייה. הבנות של שתיהן, הם נפטרו באותו זמן, בת ממשפחה ענייה ובת ממשפחה לא ענייה. וכשהבת מהמשפחה הענייה, כשהיא נפטרה, אז מיד הבהילו אותה לבית החולים, כשהיא מחוברת למכונות וכו', והיא באמת הלכה לבית הוא למד כאילו זה, טיבטית, הוא מתרגם. תחלישו את המיקרופון בבקשה. אוקיי, אז כן, אז היא הגיעה לבית החולים, וכשהיא הגיעה לבית החולים, כשהיא הגיעה לבית החולים אז היא נפטרה, כן, היא נפטרה, ואז הרופאים, הם אמרו שהיא נפטרה, זה כבר היה שעה מאז שהיא כנראה נפטרה, הם אמרו שהיא כבר נפטרה, האמא שלה התעקשה שהיא לא נפטרה, היא לא נפטרה וכו'. לאחר שעה, פתאום היא התעוררה, היא כאילו קמה, הילדה הזאת, והיא התחילה לדבר, וכשהיא התחילה לדבר, היא ראתה את ההורים שלה, והיא אמרה, כאילו היא הסתכלה על ההורים שלה, והיא ראתה שהם בבגדים שהם של אנשים עניים, והיא אמרה, אתם לא ההורים שלי, ההורים שלי לא לובשים בגדים כאלו עניים. ཡ། ད་དེ་ནས་དེའི་སྐད་ཆ་དེ་ཕར་ཕར་ཕར་ཁྱབ། དེ་ནས་དེ་ནས་དེ་ནས་བྱས་ནས་དེ་ཡོང་དུས་སྒང་ད་ཁོ་རང་གི་ཕ་མ་གི་མིང་དང་ཚང་མ་ལབ་གི་ཡོད་སོང་ཙང་ནི། ཨ་ནི་ད་ཐ་མ་དེ་ལ་ཡ་ཁོ་ཚོ་བརྟག་དཔྱད་བྱེད་ཡ་གི་འགོ་བཙུགས་ནས་དེ་ནས་བྱས་ནས། ད་ཡིན་པ་ཡིན་ན་ཡང་ཁོ་རང་ཕ་མ་གཉིས་མི་མང་པོ་མཉམ་དུ། དེ་མི་ཚང་ཕྱུག་པོ་གི་ཕ་མ་གཉིས་མི་མང་པོ་མཉམ་དུ་བཞག་ནས་ཨ་ནི་སྤུ་གུ་དེ་ཁྲིད་འགྲོ་ནས་དེ་ནི་ཁོ་ཚོ་ལུང་པ་ལ་ཁྲིད་འགྲོ་དུས་སྒང་ཨ་ནི་ཁོ་ལམ་སང་ཕ་མ་གཉིས་ངའི་ཕ་མ་གཉིས་འདི་རེད་ཟེར་ནས་ཕར་འབྱར་ནས། ད་ཡིན་པ་ཡིན་ན་ཁོ་གི་གཟུགས་པོ་དེ་ག་རེ་མི་ཚང་སྐྱོ་པོ་དེ་གི་བུ་མོ་དེ་གི་གཟུགས་པོ་ཆགས་བསྡད་ཡོད། ཡིན་པ་ཡིན་ན་ཁོ་གི་བསམ་བློ་བཏང་སྟངས་དང་ཚོར་བ་དང་ཚང་མ་མི་ཚང་ཕྱུག་པོ་གི་བུ་མོ་དེ་གི་སྐད་དང་། སྔོན་ལ་ཡང་བུ་མོ་དེ་སློབ་གྲྭ་ཁྱོན་ནས་འགྲོ་མ་མྱོང་ཡིན་སོང་ཙང་ནི་ཡི་གེ་ཁྱོན་ནས་ཤེས་ཀྱི་ཡོད་མ་རེད། དེ་ནི་ཕྱིས་སུ་བས་ཁོ་ཡི་གེ་དང་ཚང་མ་བྲིས་དེ་འདྲ་བྱས་ནས་འོ་དེ་བྱེད་ཐུབ་ཡ་དེ་རྒྱ་གར་གྱི་ཚགས་པར་དང་དེ་འདྲ་བྱས་ནས་དེ་དངོས་སུ་བྱུང་རྒྱུ་དེ་འདྲ་ཆགས་བསྡད་ཡོད། כן, ולאחר מכן מה שקרה זה שלאחר שהיא התעוררה לחיים והיא אמרה זה לא ההורים שלי, אז היא הלכה והיא התחילה לדבר יותר על מה השם של ההורים שלי, מי אני, מאיפה באתי וכו'. לאחר מכן הם הובילו אותה להורים שלה, היא זיהתה את ההורים שלה, ההורים של המשפחה האחרת שאנחנו דיברנו עליהם בתחילת הסיפור, היא זיהתה את ההורים שלה, והיא ישר חיבקה אותם, היא ישר התאחדה איתם, היא זיהתה אותה כההורים שלה, והיא גם הציגה, זאת אומרת באופן שבו היא דיברה, את הדרך החשיבה הייחודית שלה, בת מהמשפחה השנייה, שהיא הגיעה מהמשפחה הלא ענייה. ולאחר מכן הילדה המקורית, זאת אומרת שהגוף המקורי של הילדה הזאת, אז הילדה הזאת עצמה היא לא ידעה לכתוב, אבל הילדה השנייה, זאת אומרת שנכנסה לגוף של הילדה הענייה והובלה למשפחה הלא ענייה, ואחר כך התאחדה עם ההורים שלה וכו', אז הילדה הזאת היא ידעה לכתוב, ולכן היא הציגה כישורי כתיבה, היא יכלה לקרוא, לכתוב וכו'. אז זה משהו שהוצג בעיתון, זה משהו שאנחנו יכולים לראות שקרה באופן ממשי, זו דוגמה. ད་ང་རང་གི་དངོས་སུ་མཐོང་ཡ་དེ་ག་རེ་ཡོད་རེད་ཟེར་དུས་སྒང་ལ་ཡ་ང་ཚོ་ཡང་ད་ཅིག་མི་ལ་ཡ་ལྷ་ཕབ་ཟེར་ནས་ཡང་དེ་འདྲ་ཅིག་བྱས་ཡོད་རེད། འོ་ད་དེའི་སྐབས་ལ་ཡ་དེ་འདྲ་ཁོ་མི་དེ་གི་རྣམ་ཤེས་དེ་ཨ་ནི་གནས་སྐབས་ ང་ཚོ་མཚན་ནག་གུང་ལ་གཉིད་ཁུག་དུས་སྒང་ལ་མིག་ཤེས་དང་རྣ་ཤེས་དེ་ཚོ་གནས་སྐབས་མེད་པ་ཆགས་འགྲོ་གི་འདུག་དེ་ནང་བཞིན་གྱི་མིག་གི་རྣམ་ཤེས་དེ་ཁོ་རང་ནུས་པ་ངོ་བོ་ཕྱིན། ཨ་ནི་ཕར་ཕྱོགས་དེ་འདྲ་གི་བཞུགས་མཁན་དེ་དཔེར་ན་ད་ལྟ་གནས་ཆུང་ཟེར་ཡ་འདྲ་འོ་དེ་ཚོ་གི་རྣམ་ཤེས་དང་གནས་སྐབས་མི་དེ་གི་ལུས་པོ་ལ་ཞུགས་ནས་ཨ་ནི་ཁོ་སྐད་ཆ་ཚང་མ་དེ་བཤད། མཐའ་མ་དེ་ལ་ཡང་དེ་ནི་ཁོ་ཡང་ཕར་ཐོན་འགྲོ་འོང་དུས་སྒང་ལ་ཡང་མི་དེ་གི་རྣམ་ཤེས་དེ་ཚོ་ལུས་པོ་ལ་རང་འཇགས་སླེབས་ཡོང་དེ་ང་ཚོ་དངོས་སུ་མཐོང་ཡ་ཡོད་རེད། אוקיי, ודוגמה נוספת שאנחנו יכולים להביא זה מה שנקרא, זה קצת קשה לתרגם את זה, זה מה שנקרא, אפשר לקרוא לזה אולי אורקל, התופעה של אורקל, זה משהו שהוא ידוע בטיבט, יש מה שנקרא אורקל שנקרא נצ'ונג. אז מה שקורה בתהליך הזה, שהוא מבצע איזושהי פעולה, לא עצמו, אבל קורית איזושהי פעולה שבה כמו נכנס איזשהו יצור שהוא לא בן אדם, זאת אומרת עם תודעה, שהוא נכנס לגוף של הבן אדם הזה. זאת אומרת, ניקח לדוגמה, יש נזיר, יש בן אדם שנקרא, שהוא הבסיס של נצ'ונג. סליחה, זה קצת קשה להסביר את זה, אז אני אנסה למצוא את המילים הנכונות. אוקיי, אז יש את הבן אדם הזה. מה שקורה זה כשהבן אדם הזה הוא, שמבצעים איזשהו טקס וכו', אז התודעה של היצור השני, שהוא לא בן אדם, התודעה של היצור השני שהוא לא בן אדם, היא נכנסת לגוף של הנזיר הזה. וכשהיא נכנסת לגוף של הנזיר הזה, התודעה של הנזיר עצמו היא לא בפעולה, זאת אומרת, היא לא בפעולה. זאת אומרת, כמו שההכרה של העין שלנו, ההכרה של האוזן, של האף, זאת אומרת, כל החושים שלנו, כמו שאנחנו ישנים, אז החושים האלה נכבים, או שהם כבר לא פעילים, זה באותו אופן, האופן שבו התודעה של הנזיר הזה היא לא פעילה בזמן, אם אני מתרגם את זה literally, זה אומר אל, אבל זה לא אל במובן שאנחנו מבינים, אז התודעה של היצור השמימי הזה שהיא נכנסת אליו, אז התודעה של הנזיר הזה היא לא בפעולה. ובזמן הזה, אז באמת מי שמדבר מתוך הגוף של הנזיר הזה, זה היצור הזה שנקרא נצ'ונג, שהוא איזשהו יצור שהוא לא בן אדם. כשנצ'ונג הוא עוזב את הגוף של הנזיר הזה, אז לאחר מכן, כמו מקודם, אז התודעה של הנזיר חוזרת לפעולה והוא מדבר מתוך עצמו. אז זוהי עוד דוגמה. ཡ། ད་ནང་པའི་གི་ཅིག་མཁས་པ་འདི་ཚོ་གི་ད་ག་རེ་གསུང་གི་རེད་ཟེར་དུས་སྒང་ལ། ང་ཚོ་གི་ལུས་དང་ང་ཚོ་གི་ཤེས་པ་གཉིས་པོ་དེ་མེ་དང་མེ་གི་ཚ་བ་ནང་བཞིན་མ་རེད། མེ་དང་མེ་ཡི་ཚ་བ་ནང་བཞིན་ན་མེ་མེད་པ་བཟོ་བཞག་ན་མེ་གི་ཚ་བ་ཡང་མེད་པ་ཆགས་འགྲོ་གི་རེད་པ། དེ་ནང་བཞིན་མ་རེད། འོ་ན་ག་རེ་རེད་ཟེར་ན། འདི་ཁ་པར་འདི་དང་ཁ་པར་ནང་ལོགས་གློག་ནང་བཞིན་འོ་དེ་འདྲའི་འདྲ་བོ་ཅིག་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད། אז כן, ומה שמסופר, מה שנכתב בכתבים הבודהיסטיים, זה שהתודעה שלנו והגוף שלנו זה לא כמו אש והחום של האש. זאת אומרת שכשהאש נכבית, אז גם החום של האש הוא כמוהו גם נכבה. מה שמוצג בטקסטים הבודהיסטיים זה שהתודעה שלנו והגוף שלנו זה כמו הטלפון וכמו החשמל של הטלפון. זאת אומרת, החשמל של הטלפון זה כמו התודעה והטלפון זה כמו הגוף. אם אין את הטלפון זה לא אומר שאין חשמל, זה רק אומר שהחשמל שנשען על הטלפון הזה הוא כבר לא נמצא בטלפון, אבל עדיין יש חשמל. זה האופן שבו מוצג כדוגמה הגוף והיחסים בין הגוף לתודעה. ཡ། ད་དེ་ག་རེ་ཤེས་པ་དང་གཟུགས་ཅན་གྱི་ཁྱད་པར་ཟེར་ཡ་དེ་དེ་འདྲའི་འདྲ་བོ་ཅིག་ད་རྣམ་པ་ཚོ་དེ་ང་ཚོ་དུས་ཚོད་ཞེ་དྲག་མེད་ཡིན་སོང་ཙང་ནི། ཨ་ནི་ད་འོ་ན་དེ་འདྲ་ཡིན་པ་ཡིན་ན་ད་ཤེས་པ་ཟེར་ཡ་དེ་ག་འདྲ་ཅིག་རེད་ཟེར་ཏེ། ཤེས་པ་ཟེར་ཡ་དེ་ལ་ཁོ་རང་གི་དོན་དག་དེ་གསལ་ཞིང་རིག་པ་ཟེར། ཤེས་པ་ཁོ་རང་གི་ངོ་བོ་དེ་དྭངས་མ་ཅིག་དང་གསལ་པོ་ཅིག་རེད་ཟེར། དེ་ངོ་བོ་དེ་རང་བཞིན་དུ་བསྟན་དགོས་རེད། རིག་པ་ཟེར་དེ་ག་ན་ཤེས་པ་ཟེར་ཡ་དེ་ལས་ཀ་ག་རེ་བྱེད་ཀྱི་རེད། ཁོ་ལ་བྱེད་ལས་ག་རེ་ཡོད་རེད་ཟེར་ན་ཡུལ་རྟོགས་པའི་བྱ་བ་བྱེད་ཀྱི་རེད། ཡུལ་ཧ་གོ་བ། ཡུལ་ཤེས་པ། אוקיי, וזאת הייתה הנקודה הראשונה. מאחר ואין לנו המון זמן, אז אנחנו הצגנו את זה באופן קצר, ועכשיו אנחנו נעבור לנקודה השנייה של מה המשמעות של התודעה, מה הטבע של התודעה. אז בבודהיזם, ההגדרה שמוצגת לתודעה, ההגדרה שמוצגת לתודעה זה מה שנקרא משהו שהוא מבין או יודע ושהוא שקוף. המילה השנייה באנגלית היא נקראת clear או luminous. זה קצת קשה לתרגם את זה לעברית, אני ניסיתי לחפש מילים שהן מתאימות. אז המילים שאפשר להשתמש בהן אולי זה צלול, שקוף או בהיר. זה משהו שטיפה קשה לתרגם בצורה ברורה. אוקיי, אז זה לגבי החלק של הבהיר. אז אמרנו שיש שני חלקים לתודעה. אחד זה הבהיר או שקוף, והשני זה מבין. מה זה אומר שהוא מבין? זה אומר שהתודעה, התפקיד שלה, זה לדעת את האובייקט שבו היא מתמקדת. זה התפקיד של התודעה. אז הטבע של התודעה זה בהיר או צלול או שקוף, והפעולה או הפונקציה של התודעה זה להבין או לדעת את האובייקט שאותו היא מכירה, שעליו היא מתמקדת. ཡ། ད་ཤེས་པ་དང་བློ་དང་རིག་པ་ཟེར་བ་དེ་ཚོ་གཅིག་པ་བསམ་བློ་བཏང་ན་འགྲིག་གི་ཡོད་རེད། ཡ་ཡ། དེ་མེད་ན་ཡིག་ཞུ། ད་འོ་ན་ད་ཤེས་པ་ཟེར་ཡ་དེ་ཡང་ཡུལ་ལ་ཕར་འཇུག་ཚུལ། འཇུག་ཚུལ་གྱི་སྒོ་ནས་ཡང་ཁོ་དབྱེ་ཚུལ་འདྲ་མི་འདྲ་མང་པོ་ཞིག་ཡོད་རེད། ད་དེ་ཚོ་གི་ཐ་སྙད་ཞེ་དྲག་ཡོད་རེད། ཡུལ་ལ་འཇུག་ཚུལ། ཡུལ་ལ་འཇུག་ཚུལ་གྱི་སྒོ་ནས་བློ་རིག་བདུན། བློ་རིག་གསུམ། བློ་རིག་གཉིས་དེ་འདྲ་ཡོད་རེད། ཡོད་ས་རེད། אוקיי, ולגבי החלוקה של התודעה, אז החלוקה של התודעה היא נעשית באופן שבו התודעה מכירה את האובייקט. יש כל מיני אופנים שונים שבו התודעה מכירה את האובייקט שלה. אז יש כל מיני חלוקות שונות שנעשות בבודהיזם. יש חלוקה לשבע, יש חלוקה לשלוש, יש חלוקה לשתיים וכו'. ཡ། ད་དེ་ནས་ཐ་མ་ཤེས་པ་གི་བྱེད་ལས་རེད། བྱེད་ལས། བྱེད་ལས་ཐ་མ་ཡིན་པ། འོ་བྱེད་ལས། ད་ཤེས་པ་གི་བྱེད་ལས་ཟེར་ན་ཤེས་པ་ད་ང་ཚོ་གི་རྒྱུད་ཀྱི་ཤེས་པ་དེ་གི་ལས་ཀ་ག་རེ་བྱེད་དགོས་རེད། འོ་ཁོ་ལས་ཀ་བྱ་བ་གི་ཕྱོགས་ལ་ཡ་བྱ་བ་སྡུག་ག་ཡ་མང་པོ་ཡོང་གི་རེད། བྱ་བ་བཟང་པོ་ཡ་མང་པོ་ཡོང་གི་རེད། אוקיי, ועכשיו אנחנו נעבור לנקודה הרביעית. עברנו דרך הטבע של התודעה, החלוקה, ועכשיו הנקודה הרביעית זה הפונקציה, או מה התפקיד של התודעה. אז התודעה שלנו יכולה לפנות גם לכיוון שהוא חיובי וגם לכיוון שהוא שלילי מבחינת המחשבות והפעולות שהיא עושה. ཡ། ད་བྱེད་ལས་སྡུག་ག་གི་ཆ་དེ་ལ་བྱ་བ་སྡུག་ག་གི་ཆ་དེ་ལ་ཨ་ནི་ནང་པའི་གཞུང་གི་ནང་ལོགས་ལ་མིང་ག་རེ་བཏགས་ཡོད་རེད་ཟེར་ན་ཁོ་ལ་ཉོན་མོངས་ཟེར་ནས་མིང་བཏགས་ཡོད་རེད། אז אם אנחנו מדברים על האספקט השלילי שהתודעה פונה אליו, מה שנקרא, המושג שניתן בבודהיזם לכך, זה מה שנקרא רגשות מפריעים. ཡ། དེ་འདྲ་གི་བསམ་བློ་བཏང་སྟངས་སྡུག་ག་ཕྱོགས། ཡིན་ན་བྱེད་ལས་སྡུག་ག་ཕྱོགས་དེ་ལ་ཡ་ཁོ་ལ་ཉོན་མོངས་ལབ་དགོས་ག་རེ། ཁོ་ང་ཚོའི་བསམ་བློ་ནང་ལ་སྐྱེ་ཡོང་དུས་སྒང་ལ་ཡ་སེམས་པ་མ་སྐྱིད་པ། སེམས་པ་འཁྲུག་འགྲོ་ཡ། སེམས་པ་ནོར་འགྲོ་ཡ། འོ་དེ་ནི་བདེ་སྐྱིད་ཁོ་སྡུག་བསྔལ་མང་པོ་ཡོང་གི་ཡོད་པ། དཀའ་ངལ་མང་པོ་ཡོང་གི་ཡོད་སོང་ཙང་ནི་ཁོ་ལ་ཉོན་མོངས་ཟེར་ནས་མིང་དེ་བཏགས་པ་རེད། כן, ולמה האספקט השלילי של התודעה נקרא רגשות מפריעים? זה נקרא משום שכשהרגשות האלה מופיעים בתודעה שלנו, אז הם גם גורמים לנו לטעות, הם גורמים לנו להיות לא שמחים, הם גורמים לנו לאבד את השליטה שלנו ולאבד את השלווה שלנו. זה הסיבה שהאספקט השלילי של התודעה נקרא רגשות מפריעים. དཔེར་ན་ང་ཚོ་རྒྱུད་ལ་ཁོང་ཁྲོ་ཤུགས་ཆེན་པོ་སྐྱེ་ཡོང་པ་ཡིན་ན། སོ་སོ་གི་སེམས་པ་མ་སྐྱིད་པ་བཟོ་གི་འདུག་དེ་ལ་དེ་ནི་སོ་སོ་གི་གཟུགས་པོ་གི་འཕྲོད་བསྟེན་འཕྲོ་བརླག་བཏང་གི་འདུག་དེ་ལ་དེ་ནི་སོ་སོ་གི་ནང་མི་དང་གྲོགས་པོ་གྲོགས་མོ་ཡང་མ་སྐྱིད་པ་བཟོ་གི་འདུག་אז כן, אז אם אנחנו ניקח לדוגמה, ברגע שעולה בתודעה שלנו כעס, דבר ראשון זה עושה אותנו לא שמחים. זה עושה אותנו לא רגועים. זה עושה אותנו לא שמחים ולא רגועים, וכתוצאה מכך זה גורם לגוף שלנו לא להיות במצב שהוא טוב פיזית. לאחר מכן, האפקט שיהיה על זה, זה יהיה אפקט על הסובבים אותנו, על החברים שלנו והמשפחה שלנו בחוץ. זה גם יגרום להם להיות לא שמחים ולא מרוצים עם הסיטואציה. ད་ཤེས་པ་གི་བསམ་བློ་བཏང་སྟངས་ཡག་ག་ཟེར་ན་འགྲིག་གི་འདུག་བྱ་བ་བྱེད་ལས་བཟང་ང་ཕྱོགས་དེ་སོ་སོ་གི་རྒྱུད་ལ་སྐྱེ་ཡོང་པ་ཡིན་ན་དེ་གི་མིང་ལ་ཡ་ཨ་ནི་ཅིག་མིང་གཞན་པ་ག་རེ་བཏགས་གི་རེད་ཟེར་ཏེ་ང་ཚོ་བསམ་བློ་བཟང་ང་ཕྱོགས་བཏང་ན་འགྲིག་གི་འདུག་ཡང་ན་དགེ་བའི་ཕྱོགས་དགེ་བ་ཟེར་ནས་འོ་དེ་འདྲའི་མིང་བཏགས་གི་ཡོད་རེད། אז כן, ואם אנחנו נדבר על האספקט החיובי של התודעה, אז המושג שאנחנו נוכל לתת לו, יש לכך מושגים שונים בטיבטית, אבל אני חושב שהשפה העברית אולי טיפה קשה למצוא מושג אחרים, אבל אפשר לקרוא לזה באותו שם, אני חושב, האספקט החיובי של התודעה, או... כן. ད་དེ་འདྲའི་གི་བསམ་བློ་བཟང་པོ་ཕྱོགས་དེ་ང་ཚོ་གི་སེམས་རྒྱུད་ལ་སྐྱེ་ཡོང་པ་ཡིན་ན་རང་བཞིན་གྱི་སོ་སོ་སེམས་པ་ལྷོད་ལྷོད་སེམས་པ་གུ་ཡངས་པོ་དེ་འདྲ་ཆགས་ཀྱི་ཡོད་རེད། אז מהרגע שיש בתודעה שלנו גורמים מנטליים או אספקטים שהם חיוביים, אז מה שזה גורם לנו זה מיד להרגיש באופן שהוא רגוע ובאופן שהוא שמח וטוב. དེའི་གི་ཆ་ནས་ག་རེ་རེད་ཟེར་ན་ཁོ་ལ་ཡ་དགེ་བ་ཟེར། དགེ་བ་བདེ་བ་ དགེ་བ་ཟེར་ན་བདེ་བ་ཟེར་བ་རེད། འོ་དེ་ནི་དེ་ཁོ་ལ་བརྟེན་ནས་བདེ་བ་འབྱུང་གི་ཡོད་སོང་ཙང་ནི་དགེ་བ་ཟེར་བ་རེད། אז כן, בטיבטית יש את המושגים שנקראים גేווה ודווה. גేווה זה מה שנקרא חיובי, זה יכול להיות מעשה שהוא חיובי, או שזה יכול להיות פשוט איזשהו אספקט שהוא חיובי מבחינת המחשבות או הרגשות שהם חיוביים. דווה זה מה שנקרא אושר. הסיבה שהגורמים החיוביים האלו, הצד החיובי הזה של התודעה, הרגשות והגישות החיוביות שלנו, הם מה שמוביל כתוצאה, הם מה שממנו נובע אושר. དཔེར་ན་ང་ཚོའི་རྒྱུད་ལ་དགའ་བ་དང་ཚོར་བ་བདེ་བ་དང་ཨ་ནི་ཅིག་བྱམས་པ་དང་སྙིང་རྗེ་དེ་འདྲའི་སོ་སོ་གི་བསམ་བློ་ནང་ལ་སྐྱེ་བ་ཡིན་ན་སོ་སོ་གི་སེམས་དེ་རང་བཞིན་གྱི་ལྷོད་ལྷོད་དང་བདེ་པོ་ཆགས་ཀྱི་འདུག། אז כן, ואם יש לנו בתודעה שלנו תחושה כזאת של שמחה, או תחושה של אהבה, תחושה של חמלה, אז אנחנו מיד נהפוך להיות רגועים ולהרגיש טוב. ཡ། ད་ཡིན་པ་ཡིན་ན་ཡང་བསམ་པ་ག་རེ་ཟ་དེ་འདྲ་གི་བསམ་པ་བཟང་པོའི་ཕྱོགས་དེ་ང་ཚོ་སྨོན་ལམ་འདྲ་བོ་བརྒྱབ་ནས་ང་ཚོའི་རྒྱུད་ལ་སྐྱེ་ཐུབ་ཀྱི་རེད་པས་ཟེར་ན་དེ་སྐྱེ་བའི་ངེས་པ་ཡོད་མ་རེད། གཙོ་ཆེ་ཤོས་དེ་ག་རེ་བྱེད་དགོས་རེད་ཟེར་ན་སོ་སོ་གི་བློ་གི་སྦྱང་བརྡར་བྱས་ནས་བློ་ལ་སློབ་སྦྱོང་སྤྲད་ནས་བསམ་བློ་ལ་སློབ་སྦྱོང་སྤྲད་ནས་སྐྱེ་དགོས་ཡ་ཅིག་རེད་མ་གཏོགས་ཨ་ནི་ད་ག་ཟེ་ང་ཚོ་མགོ་ལ་སྐྲ་སྐྱེ་བ་ནང་བཞིན་བྱས་ནས་རང་བཞིན་གྱི་ཡོང་ཐུབ་ཡ་ཅིག་མ་རེད། אז כן, ואם אנחנו רוצים באמת לפתח את הגישות והמחשבות החיוביות האלה, כמו שהצגנו לגבי אהבה, חמלה וכו', אז זה לא משהו שאנחנו יכולים לפתח אותו רק באמצעות זה שאנחנו נתפלל, נשב ונתפלל שזה יקרה. זה לא משהו שהוא פשוט צומח על הראש שלנו כמו שיער, זה משהו שאנחנו צריכים לעשות על בסיס למידה ועל בסיס תרגול מתמשך. ཡ། ད་ནང་པའི་གཞུང་གི་ནང་ལོགས་ལ་དེ་འདྲའི་གི་ཤེས་པ་གི་བྱེད་ལས་ཀྱི་ཆ་ནས་ཟེར་ན་འགྲིག་གི་འདུག། བྱ་བ་གི་ཆ་ནས་ཨ་ནི་དབྱེ་སྟངས་དེ་ལ་དཔེ་འདྲ་མི་འདྲ། དཔེར་ན་འཕགས་པ་ཐོགས་མེད་ཀྱི་གཞུང་གི་ནང་ལོགས་ལ་ཡིན་པ་ཡིན་ན་ཨ་ནི་ག་རེ་སེམས་བྱུང་51་ཟེར་ཡ་འདྲ་བོ་དང་། ད་དེ་མ་ཡིན་པའི་གཞུང་འདྲ་མི་འདྲ་ནང་ལ་དེ་འདྲ་བྱས་དུས་གང་སྐབས་སྐབས་ལ་ཡ་119་འདྲ་བོ་དེ་འདྲའི་མང་པོ་མང་པོ་མང་པོ་ཕར་ཁོ་གི་བྱ་བ་གི་ཆ་ནས་མང་པོ་དེ་འདྲའི་ཕྱེ་བ་ཡོད་རེད། אז כן, ואם אנחנו עושים חלוקה נרחבת של התודעה, לגבי האופן שבו התודעה פועלת, או הפונקציה של התודעה, יש בטקסטים הבודהיסטיים, לצורך העניין, מאסטר הסנגה, הוא הציג חלוקה של 52 mental factors, או 52 גורמים תודעתיים. מעבר לזה, יש עוד כל מיני חלוקות נוספות שהן יותר נרחבות, לגבי הפונקציה של התודעה, או האופן שבו התודעה פועלת ועושה פעולות. ཡ། ད་དེའི་གི་ནང་ནས་ཀྱང་དེ་འདྲའི་གི་དཔེ་བྱ་བ་མང་པོ་ཅིག་ཡོད་པ་ཡིན་ན་དེའི་ནང་ནས་ཀྱང་ང་ཚོ་གཙོ་བོ་དེ་ང་ཚོ་མ་ཅིག་མྱོང་རིག་བཏང་དགོས་ཡ་གི་རིགས་དེ་ག་རེ་ཡོད་རེད་ཟེར་ན། མ་རིག་པ་ཟེར་མི་ཤེས་པ་ཟེར་ཡ་ཅིག་ཡོད་རེད། མི་ཤེས་པ། འོ་ང་ཚོ་རྒྱུད་ལ་དེ་ཡོད་རེད། མི་ཤེས་པ་ཟེར་ཡ་འདྲ་བོ་དང་འདོད་ཆགས་ཟེར་ཡ་འདྲ་བོ་དང་ཁོང་ཁྲོ་ཟེར་ཡ་དང་ང་རྒྱལ་ཕྲག་དོག་དེ་ཚོ་ཇི་ཙམ་གི་ང་ཚོ་ཤུགས་ཆུང་རུ་བཏང་ཐུབ་པ་ཡིན་ན་སོ་སོ་གི་སེམས་ལ་ཡ་འཕྲོད་བསྟེན་དེ་ཡག་ག་སེམས་དེ་བདེ་པོ་ཡོང་གི་རེད། אז כן, ויש המון המון סוגים כאלה של חלוקות, וחלוקות מאוד מאוד נרחבות, אבל מתוך כל החלוקות האלה, זאת אומרת, מתוך כל הפונקציות השונות של התודעה שאפשר לעשות דרכם חלוקות, אנחנו יכולים להתמקד בכמה שאותם אנחנו ממש צריכים להפחית. כמה שאנחנו ממש צריכים להוריד מהאינטנסיביות שלהם. אז הראשון בהם זה הבורות, או חוסר הבנה, חוסר ידיעה. אז זה הראשון. השני שאנחנו צריכים גם להוריד אותו ולהפחית ממנו זה כעס. לאחר מכן גם היאחזות או השתוקקות. לאחר מכן אנחנו יכולים לדבר על עוד כל מיני גורמים שליליים מנטליים נוספים, שהם גם חלוקות של פונקציות של התודעה, כגון קנאה, יהירות וגורמים שליליים אחרים שיש לנו בתודעה. אז כתוצאה מכך שאנחנו נוריד או נפחית את האינטנסיביות של הגורמים השליליים האלו בתודעה שלנו, התוצאה תהיה שאנחנו גם נוכל לחשוב בצורה שהיא יותר חיובית, זה יהיה יותר, אנחנו גם נתרום לבריאות המנטלית ולבריאות הפיזית שלנו, ואנחנו נהיה יותר רגועים ביום-יום. ད་དེ་འདྲ་གི་མི་ཤེས་པ་ཟེར་ཡ་དེ་སེལ་རོགས་བྱེད་པ་ལ་མེད་པ་བཟོ་བ་ལ་ཤུགས་ཆུང་རུ་བཏང་བ་ལ་ག་རེ་དགོས་ཀྱི་རེད་ཟེར་ན་ཤེས་རབ་སྐྱེ་ཐབས་བྱེད་དགོས་རེད། ཤེས་རབ་ཟེར་ཡ་དེ་གཙོ་བོ་ག་རེ་ཟེར་ན་སློབ་སྦྱོང་ལ་བརྟེན་ནས་སྐྱེ་ཐབས་བྱེད་དགོས་ཀྱི་རེད། וכן, ואנחנו דיברנו על הגורם המנטלי הראשון שאנחנו צריכים להפחית ממנו או להוריד ממנו, שזה חוסר הבנה או בורות, חוסר הבנה או בורות. אז הגורם הזה, מה האנטידוט או מה הנוגד של הגורם הזה? אנחנו בעצם צריכים לנסות לפתח מה שנקרא מודעות מבחינה. לפעמים זה מתורגם כחוכמה, אבל אפשר לתרגם את זה בצורה מדויקת יותר מודעות מבחינה. איך אנחנו יכולים לגרום לגורם מנטלי כזה להיות בתודעה שלנו? אנחנו צריכים לעשות את זה בעיקר על בסיס למידה. ཡ། ད་ཁོང་ཁྲོ་ཟེར་ཡ་དེ་མར་ཏོག་ཙམ་ཤུགས་ཆུང་རུ་བཏང་བ་ལ་གཙོ་བོ་ག་རེ་བྱེད་དགོས་རེད། བཟོད་པ་སྒོམ་པ་དང་བྱམས་པ་དང་སྙིང་རྗེ་སྒོམ་པའི་ཐོག་ནས། ད་བྱམས་པ་དང་སྙིང་རྗེ་ཟེར་ཡ་དེ་ལ་ཡ་སློབ་སྦྱོང་བྱེད། སློབ་སྦྱོང་བྱེད་ལུགས་བྱེད་སྟངས་ཁོ་བསམ་བློ་བཏང་སྟངས་དང་བཏང་ལུགས་བཏང་སྟངས་སོ་སོ་སློབ་སྦྱོང་བྱེད་པའི་ཐོག་ནས་ཨ་ནི་དེ་ཚོ་ཉམས་ལེན་ཡག་པོ་བྱས་པ་ཡིན་ན་ཁོང་ཁྲོ་དེ་རང་བཞིན་གྱིས་ཤུགས་ཆུང་རུ་འགྲོ་ཡ། כן, ואם אנחנו מדברים על כעס, אז האופן שבו אנחנו צריכים לנגוד, או האנטידוט של הכעס, זה מה שנקרא סבלנות, אהבה וחמלה. עכשיו, השלושה האלו, איך אנחנו צריכים לפתח אותם? אנחנו צריכים לפתח אותם על בסיס למידה, על בסיס הבנה של מה האופן שבו אנחנו צריכים לחשוב, אם אנחנו רוצים לגרום לגורמים המנטליים האלו להיות בתודעה שלנו. מה זה אומר לחשוב בצורה שהיא חומלת או אוהבת וכו'. זה האנטידוטים של כעס. ཡ། ད་ནང་བཞིན་གྱི་འདོད་ཆགས་ཟེར་ཡ་དེ་གི་ཐོག་ནས་ང་ཚོ་ལ་དཀའ་ངལ་མང་པོ་ཅིག་སྤྲད་ཀྱི་ཡོད་སོང་ཙང་འདོད་ཆགས་ཤུགས་ཆུང་རུ་བཏང་བ་ལ་ཐབས་ལམ་འདི་ག་རེ་བསྟེན་དགོས་ཀྱི་ཡོད་རེད་ཟེར་ན། མི་རྟག་པའི་སྐོར་ལ་སློབ་སྦྱོང་མང་པོ་བྱས། དེའི་སྐོར་ལ་བསམ་བློ་མང་པོ་བཏང་སྟེ་མི་རྟག་པ་རྟོགས་པའི་ཤེས་རབ་ཟེར་ཡ་དེ་ཉམས་ལེན་བྱས་པ་ཡིན་ན་ཨ་ནི་འདོད་ཆགས་དེ་ཤུགས་ཆུང་རུ་འགྲོ་གི་རེད། אז כן, ואם אנחנו מדברים על האנטידוט להיאחזות או להשתוקקות, האנטידוט הוא הבנה של ארעיות. אם תהיה לנו הבנה של ארעיות על בסיס למידה ועל בסיס תרגול מתמשך, ונוכל בסוף להגיע להבנה או לאיזשהו אינסייט לגבי מה זה ארעיות, זה מה שיוכל להפחית היאחזות והשתוקקות. ཡ། ཡ། ད་དེ་དངོས་གཞི་གི་ཤེས་པའི་གི་ངོ་སྤྲོད་དེ་ད་དེ་འདྲ་ཅིག་མ་གཏོགས་དུས་ཚོད་ཀྱིས་འདང་གི་མི་འདུག་དེ་ནས་ད་མཐའ་མ་དེ་ལ་ཡ་ཤེས་པ་ལ་སློབ་སྦྱོང་དང་ཉམས་ལེན་བྱས་པ་ཡིན་ན་ད་སོ་སོ་སོ་སོ་གི་མི་ཚེ་གི་ནང་ལོགས་ལ་ཕན་ཐོགས་ག་རེ་ཡོད་རེད་ཟེར་ཡ་དེ་ངོ་སྤྲོད་བསྡུས་བསྡུས་ཅིག་ཞུ་གི་ཡིན། אוקיי, אז זה היה הפרזנטציה העיקרית לגבי מדע התודעה עצמו. ועכשיו אנחנו נלך לנקודה השלישית של מה בעצם היתרונות או הדברים החיוביים שיש בלמידה על למידה ותרגול על בסיס מדע התודעה או הפסיכולוגיה. ད་དང་པོ་དེ་ལ་ཡ་དེ་རིང་སང་ཉིན་འཛམ་བུ་གླིང་གི་ནང་ལོགས་ལ་ཡ་ད་ཡ་ག་རེ་ཟེར་ན་དཔོན་པོ་དང་ད་དེ་འདྲ་མང་པོ་ཅིག་གི་ཐོག་ནས་ད་མི་མང་ལ་བརྡབ་གསིག་ཤུགས་ཆེན་པོ་དང་ད་དངོས་གནས་འཛམ་བུ་གླིང་གི་ཞི་བདེ་ཡིན་ན་ཕན་པ་དཀྲུགས་ནས་ད་དེ་འདྲ་གི་ང་ཚོ་ལ་ཡ་དཔེ་རྙོག་དྲ་མིས་བཟོ་བའི་གི་དཀའ་ངལ་མང་པོ་ཅིག་ཡོང་ཡ་དེ་དེ་གཙོ་བོ་ག་རེ་ལ་བརྟེན་ནས་ཡོང་གི་ཡོད་རེད་ཟེར་ན། དེ་འདྲ་གི་བཟོ་མཁན་དེ་ཚོ་ཡིན་པ་ཡིན་ན་རྙོག་དྲ་བཟོ་བསྡད་མཁན་གི་མི་དེ་ཚོ་ཡིན་པ་ཡིན་ན་ཡོན་ཏན་ཆེན་པོ། དབང་ཆ་ཆེན་པོ། ཨ་ནི་དཔེ་སྒོར་མོ་མང་པོ་ཡོད་བསྡད་མཁན་དེ་འདྲ་གི་མི་མིན་ན། དེ་འདྲ་གི་རྙོག་དྲ་ང་ནང་བཞིན་གི་མི་ནུས་པ་ཆུང་ཆུང་གི་དེ་འདྲའི་རྙོག་དྲ་ཆེན་པོ་ཤུགས་ཆེན་པོ་བཟོ་ཐུབ་ཡོད་མ་རེད་ད། אוקיי, אז אם אנחנו שואלים את עצמנו, אם אנחנו מסתכלים היום על העולם ואנחנו רואים את כל המלחמות וכל הבעיות שיש לנו בעולם, אז אנחנו יכולים לראות שזה בעצם נוצר כתוצאה מכך שאנשים שהם יושבים בתפקידי מפתח, או אנשים שהם שולטים בדברים או מנהיגים וכו', אז מה שהם עושים, הם מקבלים איזה שהם החלטות שהם גורמים להפרה של שלום, או ליותר מלחמות וכן, ליותר אלימות בעולם. אז האנשים האלה זה אנשים שיש להם הרבה יכולות, זאת אומרת, הרבה מסוגלויות, איכויות מאוד מאוד מסוימות, יש להם מבחינת כוח והשפעה, אלה אנשים שהם בעלי כוח והשפעה מאוד מאוד גדולה, אלה לא אנשים כמוני שאין להם השפעה, שאין להם השפעה או יותר מדי איכויות, שהם גורמים לכל הבעיות האלה בעולם. ཡ། དེ་འདྲའི་གི་མི་དེ་ཚོ་མང་ཆེ་བ་དེ་ག་རང་རྒྱལ་གཞན་ཕམ། འོ་ད་དེ་འདྲའི་གི་བསམ་བློ་ཤུགས་ཆེན་པོ་བཏང་ཡ་དེ་ག་རེ་གི་འགྲིག་གི་ཡོད་མ་རེད་ལབ་ན་དོན་དག་བསམ་བློ་བཏང་སྟངས་ཀྱི་ཐོག་ནས་འགྲིག་གི་ཡོད་མ་རེད། אז כן, ואם אנחנו שואלים את עצמנו מה לא בסדר באופן שבו האנשים האלה פועלים, זה האופן של החשיבה שלהם, או הגישה שלהם, שיש להם את הגישה של אני מנצח והאחרים יפסידו. ཡ། དཔེར་ན་རྒྱལ་བ་རིན་པོ་ཆེ་གིས་ཅིག་ག་རེ་གསུང་གི་ཡོད་རེད་ཟེར་ན། དེ་རིང་སང་ཉིན་ཆོས་ལུགས་དང་མ་འབྲེལ་བའི་གི་བཟང་སྤྱོད་ད་ལྟ་ང་ཚོ་སེམས་གི་དེ་ནས་དེ་འདྲའི་གི་ཅིག་བྱམས་བརྩེ་དང་བཟོད་པ་ལ་སོགས་པ་དེ་འདྲའི་དེ་ཚོ་ཕྲུ་གུ་ཆུང་ཆུང་ལོ་དྲུག་བདུན་བརྒྱད་གི་ནས་ཡར་སློབ་སྦྱོང་དང་མཉམ་དུ་ཨ་ནི་དེའི་ནང་ལ་སློབ་ཚན་གི་ནང་ལ་བཞག་ཐུབ་པ་ཡིན་ན། མ་འོངས་པ་ དེ་འདྲའི་གི་སྤུ་གུ་ཆུང་ཆུང་དེ་ཚོ་ཡ་ལོ་30 40་དེ་འདྲའི་སླེབས་ནས་ཁོ་ཚོ་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་དཔོན་པོ་དེ་འདྲའི་ཆགས་ཡོང་དུས་སྒང་ལ་ཡ་ད་དངོས་གནས་དེ་ཚོ་གི་ག་རེ་རེད་ཟེར་ན་ཅིག་ཕྱོགས་མང་པོ་ལ་ཕར་བསམ་བློ་དེ་རྒྱ་ཆེན་པོ་བཏང་བའི་ཐོག་ནས་ཨ་ནི་འཛམ་གླིང་ལ་ཡ་ཞི་བདེ་ཡོང་ཡག་གི་རེ་བ་ཅིག་ཡོད་རེད། אוקיי, ומה שהדלאי למה מציג בימים האלו, זה מה שנקרא מוסר חילוני, מוסר שהוא לא קשור בדת. מה זה הסוג הזה של המוסר החילוני? זה מוסר שהוא בעצם מקדם ערכים וחינוך לאהבה, לחמלה, לסבלנות וכו'. דברים שהם לא קשורים בדת כזאת או אחרת. והרעיון מאחורי התפיסה הזאת שהדלאי למה מקדם בימים האלו, זה שבמידה ושיעורים לגבי תכנים כאלו של אהבה, חמלה, סבלנות וכו', מוסר חילוני כזה, הוא יונחל לילדים בגילאי 7-8, ישר מגיל קטן, הילדים האלה שהם יהפכו להיות בני 30, 40 וכו', אז הם יהיו בסוף האנשים שינהיגו את העולם, או יקבלו החלטות שהם ישפיעו על הרבה אנשים בעולם. כשהם יגיעו לעמדות כאלו, אז הם יוכלו באמת לחשוב בצורה שהיא מאוד רחבה, בצורה שהיא לא צרה. བྱས་ཙང་དེ་འདྲ་ཡིན་སོང་ཙང་ད་ང་རང་ཚོ་བསམ་བློ་བཏང་སྟངས་དེ་མང་པོ་ཅིག་ནོར་གི་ཡོད་སོང་ཙང་ནི་ད་བསམ་བློ་དེ་མ་ནོར་བ་ཅིག་ཡོང་བ་ལ་ཡ་ཨ་ནི་སེམས་ཁམས་རིག་པ་དེ་ལ་སློབ་སྦྱོང་བྱས་པ་ཡིན་ན་སོ་སོ་གི་བྱ་བ་དང་ལས་ཀ་ག་རེ་ཡིན་པ་ཡིན་ན་ཡང་ནོར་འཁྲུལ་ཤོར་གི་མ་རེད། אז כן, אז מאחר ואנחנו עושים המון טעויות באופן של החשיבה שלנו ובגישות שלנו, אם אנחנו נוכל לחשוב, אם אנחנו נוכל ללמוד דרך הפרזנטציה של מדע התודעה או הפסיכולוגיה, מהי הדרך החיובית או הנכונה לחשוב בה, אנחנו לא נשגה כל כך באופן שבו אנחנו חושבים ובגישות שלנו. ད་ང་རང་ཚོ་ཅིག་འཛམ་བུ་གླིང་ལ་ཞི་བདེ་ཅིག་དགོས་པ་དང་རྒྱལ་ཁབ་ཕན་ཚུན་འཆམ་མཐུན་དགོས་པ་དང་དཔེར་ན་མི་ཚང་ནང་འཁོར་ལ་ཡང་འཆམ་མཐུན་དགོས་ཡ་དང་གྲོགས་པོ་གྲོགས་མོ་བར་རིགས་ལ་ཡང་འཆམ་པོ་དང་མཐུན་པོ་དགོས་ཀྱི་ཡོད་པ་ཡིན་ན། ད་ང་ཚོ་གཙོ་བོ་གཅིག་ག་རེ་རེད། སེམས་བསམ་པའི་གཏིང་ནས་ཕན་ཚུན་གཅིག་གིས་གཅིག་ལ་ཡིད་ཆེས་དང་ཕན་ཚུན་གཅིག་གིས་གཅིག་ལ་བརྩེ་བ་ཡོད་པ་ཡིན་ན། ད་དངོས་གནས་དྲང་གནས་ཀྱི་དཔེ་འཆམ་མཐུན་ཟེར་ཡ་དེ་དང་ཞི་བདེ་ཟེར་ཡ་དེ་ཡོང་ཐུབ་ཀྱི་ཡོད་རེད། ད་དེ་འདྲའི་མ་ཡིན་པ་བྱས་ནས་ང་ཚོ་གཞན་དག་གི་ཐོག་ནས་འཆམ་མཐུན་ཟེར་ཡ་དེ་དང་ཞི་བདེ་ཟེར་ཡ་དེ་ཡོང་ཧ་ཅང་གི་དཀའ་ལས་ཁག་པོ་ཅིག་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད། אז כן, ואם אנחנו באמת רוצים שבעולם שלנו, אם אנחנו באמת רוצים שבעולם שלנו יהיה שלום, תהיה אחווה, בין אם זה באנשים שהם קרובים אלינו, בזוגיות, במשפחה, בחברה שלנו ובעולם וכו', אם זה משהו שאנחנו רוצים שזה יקרה, אנחנו נצטרך לפתח דברים כמו לסמוך, כמו אמון ואהבה, זאת אומרת אהבה או חמלה, אלה דברים שאנחנו נצטרך לפתח. כתוצאה מהם אנחנו נוכל להגיע למצב של שלום. זה התוצאה שיכולה להגיע כתוצאה מפיתוח של גורמים חיוביים כאלו. אחרת אנחנו לא באמת נוכל לפתור את כל הבעיות ולהגיע למצב שהוא הרמוני ושלום בין אנשים. ད་ནང་བཞིན་གྱི་དེ་རིང་སང་ཉིན་ད་མི་མང་པོ་ཅིག་ལ་ཡ་ག་རེ་དངངས་སྐྲག་སེམས་ལ་དངངས་སྐྲག་ཤུགས་ཆེན་པོ་བྱུང་བ། སེམས་ཞུམ་པའི་ན་ཚ། ཁེར་རྐྱང་གི་ན་ཚ། ད་དེ་འདྲ་གི་ཅིག་སོ་སོ་གི་བསམ་བློ་བཏང་སྟངས་ཀྱི་མ་འདང་བའི་ཐོག་ནས་ད་དཔེ་དེ་འདྲ་གི་སེམས་ཀྱི་ན་ཚ་དཔེ་མང་པོ་ཅིག་ཡོང་གི་འདུག་ཨ། དེ་ཚོ་ཚང་མ་ཡང་སེམས་ཁམས་རིག་པ་ལ་སློབ་སྦྱོང་དང་འབྲེལ་བའི་ཐོག་ནས་སོ་སོ་གི་ཉམས་ལེན་བྱེད་ཐུབ་པ་ཡིན་ན་དེ་ཚོ་ཁྱོན་ནས་ཡོང་གི་མ་རེད། אז כן, והיום בעולם שלנו אנחנו יכולים לראות כל מיני בעיות מנטליות כמו חרדה, דיכאון, בדידות וכל מיני, אפשר לקרוא, תחלואים של התודעה. אלו דברים שאם אנחנו נוכל ללמוד את המדע של התודעה, אנחנו נוכל ללמוד את זה ולתרגל על בסיס זה, אלו דברים שהם לא יופיעו, הבעיות האלו שאנחנו רואים היום. དཔེ་བཞག་པ་ཡིན་ན་རྣམ་པ་ཚོ་ལ་དེ་ད་ལྟ་འདི་ཁྱེད་རང་ཚོ་ལ་འདི་སྐད་ཆ་བཤད་བསྡད་མཁན་བླ་རྒན་ཅིག་འདུག་བ་དེ། འོ་འདི་གི་མི་ཚེ་གི་ནང་ལོགས་ད་ལྟ་ལོ་58་དེའི་བར་རིགས་ལ་ཡང་ངའི་མི་ཚེ་གི་ནང་ལོགས་ལ་དཔེ་དཀའ་ངལ་ཧ་ཅང་གི་དཔེ་མང་པོ་ང་ལ་ཡང་བྱུང་ཡོད་རེད། ཡིན་པ་ཡིན་ན་ཡང་ང་སེམས་ཞུམ་ནས་བསྡད་བསྡད་པ་ཡིན་ན་ད་ལྟའི་གནས་སྐབས་ཀྱི་གནས་སྟངས་འདི་འདྲ་ཅིག་ང་ཆགས་ཐུབ་ཀྱི་ཡོད་མ་རེད། ཡིན་པ་ཡིན་ན་ཡང་དཀའ་ངལ་ག་ཚོད་ཚོད་བྱུང་པ་ཡིན་ན་ཡང་སེམས་མ་ཞུམ་པ་བྱས་ནས་སོ་སོ་མུ་མཐུད་ནས་བསམ་བློ་བཏང་སློབ་སྦྱོང་བྱས་བསམ་བློ་བཏང་སློབ་སྦྱོང་བྱས་ད་ལྟའི་གནས་སྐབས་ལ་ཁྱེད་རང་ཚོ་དང་མཉམ་དུ་ཕན་ཚུན་བགྲོ་གླེང་བྱེད་ཐུབ་མཁན་གྱི་མི་ཅིག་འདི་འདྲ་ཆགས་འདུག་ཨ། འོ་དེ་ཆགས་པ་དེ་ཡང་གཙོ་བོ་དེ་སོ་སོ་ངའི་བློ་སྟོབས་ཀྱི་ཐོག་ནས་བསམ་བློ་སེམས་ཤུགས་ཀྱི་ཐོག་ནས་ཡོང་གི་ཡོད་རེད། אז כן, והיום אם אתם מסתכלים עליי, על מי שמדבר אליכם, הבן אדם המבוגר הזה, שהוא בן 58, אני עברתי המון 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 בעיות בחיים שלי, בין אם זה בלימודים וכו' בחיים שלי. וכשאני עברתי את הבעיות האלו בחיים שלי, אני לא נתתי לעצמי להיכנס לדיכאון, או ליפול תחת העומס המנטלי הזה, תחת איזשהו עומס המנטלי, או תחת בעיות מנטליות שונות כמו דיכאון וכו'. מה שאני עשיתי זה שדרך לפתח כמו, בטיבטית אני חושב שזה נחמד לתרגם את זה literally, זה כאילו כמו אומץ של הלב, כמו כוח של הלב, אבל אפשר לתרגם את זה literally פשוט כמו אומץ או גבורה. אז דרך הכוח הזה שדרכו אני פעלתי, אני בעצם לא נתתי לעצמי ליפול תחת הבעיות האלה, והיום אני בעצם יכול לדבר מולכם על הנושאים האלו. དཔེར་ན་ང་རང་ཚོ་ད་རྒྱ་མི་དམར་པོ་གཞུང་གིས་བོད་ས་ཡོངས་སུ་རྫོགས་པ་བཙན་བཟུང་བྱས་ནས། ད་ང་ཚོ་ལ་རང་དབང་ཟེར་ཡ་སྐད་ཆ་བཤད་ཡ་གི་རང་དབང་། འགྲོ་འདུག་གི་རང་དབང་། ཆོས་དད་ཀྱི་རང་དབང་། རང་དབང་ཡོངས་སུ་རྫོགས་པ་ཡོད་མ་རེད། མེད་པ་ཙམ་དུ་མ་ཟད་པའི་དཔེར་ན་ང་འདྲ་བོ་ཡིན་པ་ཡིན་ན་ད་ལྟ་རྒྱ་གར་ལ་སླེབས་ནས་བཙན་བྱོལ་ལ་སླེབས་ནས་ལོ་36་37་འགྲོ་གི་ཡོད་རེད། ཡིན་པ་ཡིན་ན་སོ་སོ་གི་སྤུན་ཀྱག་དང་སོ་སོ་གི་ནང་མི་དང་ལ་དེ་ཚོ་ལ་ཡ་ཁྱོན་ནས་ཕར་ཐུག་འཕྲད་ལ་ཡ་ཁྱོན་ནས་འགྲོ་བའི་དབང་ཆ་ཡོད་མ་རེད། היום המצב זה שמה שקורה במדינה שלי, בארץ שלי, בטיבט, זה שהסינים לקחו ממנו כמעט כל חופש. אם זה חופש דיבור, אם זה חופש של דת וכו'. מאז שאני הגעתי להודו עברו משהו כמו 36 שנים, ואין לי את הזכות או האפשרות ללכת בחזרה ולפגוש את המשפחה שלי או החברים שלי וכו'. ཐ་ན་ནང་མི་ལ་འདི་ཁ་པར་གྱི་བརྒྱུད་ནས་ང་ལ་ད་ལྟ་འབྲེལ་བ་བཟོ་ཐུབ་ཀྱི་ཡོད་མ་རེད། ཁོ་ཚོ་གིས་བཀག་ནས། אפילו אני לא יכול להתקשר להורים שלי, סליחה, למשפחה שלי או לקרובים שלי. བྱས་ཙང་འདི་མི་དེ་ལ་ཡང་དཀའ་ངལ་དེ་འདྲ་ཅིག་ཡོད་རེད། ཡིན་པ་ཡིན་ན་ཡང་ད་ལྟ་སེམས་མ་ཞུམ་པ་བྱས་ནས་སོ་སོ་དེ་ནས་བསམ་བློ་བཏང་བསམ་བློ་བཏང་སློབ་སྦྱོང་བྱས་དེ་འདྲ་བྱས། ད་ལྟ་འདི་སེམས་ཁམས་རིག་པ་དེ་ཚོ་ལ་ཡང་སོ་སོ་གི་དེ་ག་ལ་གང་འཚམ་གྱི་ཐོག་ནས་ཉམས་ལེན་བྱས། དེ་ལ་སློབ་སྦྱོང་བྱས་བསམ་བློ་བཏང་དེ་འདྲ་བྱས་དེ་གང་ཨ་ནི་སོ་སོ་ལ་ཡང་བློ་སྟོབས་སླེབས་ཡ་དང་། ཨ་ནི་ཅིག་སོ་སོ་མར་ཞུམ་མི་འགྲོ་བ་དང་། འོ་དེ་འདྲའི་ལ་ཕན་ཐོགས་ཧ་ཅང་ང་རང་གི་དཔེ་མི་ཚེ་གི་ཉམས་མྱོང་གི་ནང་ལོགས་ལ་ཡིན་པ་ཡིན། ང་ད་ལྟ་འདི་འདྲའི་གི་འཇིག་རྟེན་ཁམས་ལ་ཡང་གསོན་པོ་བྱས་ནས་བསྡད་ཐུབ་ཡ་དེ་གཙོ་བོ་དེ་ག་རེ་རེད། ངས་སེམས་ཁམས་རིག་པ་ལ་སློབ་སྦྱོང་དང་ཉམས་ལེན་བྱས་པ་ལ་བརྟེན་ནས་ང་འདི་འདྲའི་ར་བོ་ཅིག་གནས་ཐུབ་བསྡད་ཡོད་རེད། אז כן, ולמרות שיש לי את כל הבעיות האלו, אני לא נתתי לעצמי ליפול תחת הדיכאון או תחת העצבות. מה שאני עשיתי זה דרך למידה, חשיבה, דרך תרגול ולמידה של המדע התודעה, אני בעצם הצלחתי לפתח איזשהו אומץ או איזשהו כוח של הלב שלי, כוח של הלב, literally מתרגמים, שדרכו זה באמת עזר לי באופן ממשי, שאני יכול להגיד דרך הניסיון שלי, לא ליפול לכל מיני בעיות של התודעה. אם זה דיכאון, להרגיש לא טוב, עצבות וכו'. העובדה שאני יכול לחיות היום בעולם זה תודות לכך שאני נפגשתי עם הלימוד הזה ויכלתי בעצם להמשיך לתרגל וללמוד אותו. ངས་དེ་ང་རང་ལ་དཀའ་ངལ་བྱུང་སྟངས་དེ་དེ་གི་ཐོག་ནས་རྣམ་པ་ཚོ་ལ་ག་རེ་བྱས་ནས་དེ་ཞུ་གི་ཡོད་རེད་ལབ་པ་ཡིན་ན། ང་ཚོ་ཚང་མ་ལ་ང་དང་གཅིག་པ་གཅིག་རྐྱང་གི་ཁྱེད་རང་ཚོ་ལ་ཡིན་པ་ཡིན་ན་དཀའ་ངལ་དེ་སྐབས་སྐབས་ལ་དཀའ་ལས་ཡོང་གི་རེད། སྐབས་སྐབས་ལ་སྐྱིད་པོ། སྐབས་སྐབས་ལ་དཀའ་ངལ། སྐབས་སྐབས་ལ་སྐྱིད་པོ་དེ་འདྲ་ཡོང་གི་རེད། དཀའ་ལས་བྱུང་བའི་སྐབས་ལ་ཡ་ཐག་གཅོད་འདྲ་མི་འདྲ་མ་བྱས་པ་བྱས་ནས་སོ་སོ་གི་བློ་དེ་བརྟན་པོ་གནས་ཐུབ་དགོས། མ་གཏོགས་དཀའ་ལས་བྱུང་བའི་སྐབས་ལ་སོ་སོ་སེམས་དེ་དཔེ་དེ་ག་མར་ཤུབ་ཅིག་བཞག་པ་ཡིན་ན། སེམས་ཤུགས་ཆག་སོང་པ་ཡིན་ན་དཀའ་ངལ་འོག་ནས་ལངས་ཐུབ་ཀྱི་མ་རེད། དཀའ་ངལ་ག་འདྲས་ཅིག་བྱུང་པ་ཡིན་ན་ཡང་སོ་སོ་དེ་ཚོ་བློ་རྩེ་བརྟན་པོ་བྱས་ནས་དཀའ་ངལ་ནང་གདོང་ལེན་ག་རེ་བྱེད་དགོས་འདུག་སོ་སོ་གི་ཤེས་རབ་བེད་སྤྱོད་བཏང་བའི་ཐོག་ནས་ཨ་ནི་ཐབས་ཤེས་བྱེད། ཐབས་ཤེས་བྱེད་པ་ཡིན་ན་ནམ་ཞིག་གི་ཚེ་ན་སོ་སོ་ག་ལེ་ག་ལེ་ག་ལེ་ག་ལེ་རིམ་པས་རིམ་པས་རིམ་པས་བྱས་ནས་དཀའ་ངལ་འོག་ནས་ཐར་ཡ་ཅིག་ཏན་ཏན་འདུག་དེ་ཡིན་སོང་ཙང་ང་ཚོ་ཚང་མའི་གི་ཐོག་ནས་དངོས་གནས་སེམས་ཤུགས་སྐྱེད་དགོས་ཀྱི་འདུག་ཨ་ནི་དཔེ་སློབ་སྦྱོང་བྱེད། སོ་སོ་སེམས་དཔེ་ཁྱོན་ནས་ཤི་བཅུག་གི་མི་འདུག་སེམས་ཤི་སོང་ན་གཟུགས་པོ་འགྲོ་བསྡད་པ་ཡིན་ན་ཡང་མི་དེ་ཤི་འགྱོ་དང་གཅིག་པ་གཅིག་རྐྱང་ཆགས་འགྲོ་གི་ཡོད་སོང་ཙང་ནི་ང་ཚོ་ཚང་མས་གཟབ་གཟབ་བྱེད་དགོས་འདུག། אז כן, מה הסיבה שאני מספר לכם על כל הבעיות האלו? הסיבה זה שבחיים שלנו הולכים לבוא גם דברים שהם טובים וגם דברים שהם לא טובים. כשהדברים האלה הלא טובים יגיעו, שיבואו לנו בעיות בחיים, אנחנו צריכים משהו שהוא מאוד מאוד חשוב, זה לא לקבל החלטות, לא לקבל כל מיני סוגים כאלו של החלטות ברגע שמגיע איזשהו קושי או איזשהו בעיה. מה שחשוב זה לשמור על תודעה יציבה, תודעה שהיא לא ישר נופלת לעצבות או לדיכאון תחת כל מיני בעיות שונות שיכולות לבוא בחיים. מה שאנחנו צריכים זה שאנחנו צריכים, כשהבעיות האלו מגיעות, אנחנו צריכים לנסות להתמודד מולם ולהפעיל כל מיני אנטידוטים כנגדם. אנחנו צריכים דרך חוכמה, דרך מודעות מבחינה, אנחנו צריכים לנסות להתמודד אל מול הבעיה הזאת ולא לקרוס תחתה, או כן, או לתת לנו לאבד את הכוח של התודעה שלנו. Discouraged, like, we should not be discouraged, אני לא בטוח איך לתרגם את זה. וכשיגיע הזמן, אנחנו בעצם נוכל להשתחרר מהבעיה הזאת. אם אנחנו נמשיך להתמודד אל מול הבעיה הזאת שהיא מגיעה, ואנחנו נמשיך להתמודד מולה בעזרת חוכמה ובאמצעות מודעות מבחינה, בבוא הזמן הבעיה הזאת תיעלם ואנחנו נוכל להשתחרר ממנה. ལགས་སོ། ལགས་སོ། ད་དྲི་བ་ཁྱེར་ཤོག། אוקיי, ועכשיו תביאו שאלות. איתמר, אם אתה יכול לשאול אותו, שיסביר, אמרת שיש כאילו רמות של קשרים בין התודעה לגוף, שזה מחולק ל-7, 3 ו-2, איך זה בא לידי ביטוי אצל הבן אדם, ההבדלים האלה בין החיבור? འདི་ག་རེ་ཁྱེད་རང་གི་སྤུན་ཀྱག་རེད། ཆུང་། མ་རེད་དེ་ངའི་སྤུན་ཀྱག་གི་རོགས་པ། ཡ་ཡ། ཁོང་ད་ལྟ་དེ་ཁོང་ར་ཐེབས་སོང་ངས་ལབ་ཡ་དེ་ནི་ཁོང་ར་ཐེབས། ཡ་ཡ་ཡ། ལགས་སོ་ལགས་སོ། אז דבר ראשון, אני לא אמרתי קשרים בין הגוף לתודעה. אם אני אמרתי, אני מתנצל, אבל אני לא חושב שאני אמרתי קשרים בין הגוף לתודעה מבחינת חלוקות. מה שאמרתי זה חלוקה של האופן שבו התודעה מתמקדת באובייקט, האופן שבו התודעה מכירה את האובייקט. יש חלוקה ל-7, 3 ו-2. תרצה שאשאל את השאלה הזאת? כן, אז אתה אומר שכאילו איך התודעה, אז זה חיבור, האובייקט זה אנחנו, לא? כאילו איך התודעה מכירה אותי, כאילו בתור מי שהיא מפעילה אותו. དཔེར་ན་དེ་ཡུལ་ལ་འཇུག་ཚུལ་གྱི། ཤེས་པ་དེ་ཡུལ་ལ་འཇུག་ཚུལ་ལ་ཡིན། དེ་བདུན་ཡོད་རེད། གསུམ་ཡོད་རེད། གཉིས་ཡོད་རེད་པ། ནི་ཁོང་གིས་དེ་ཡུལ་ཟེར་དེ་དེ་ང་རེད་པ། དཔེར་ན་ངའི་ཤེས་པ་དེ་དེ་ང་ག་འདྲས་དེ་ཧ་གོ་གི་ཡོད་མེད་དེ་སྐོར་ལ་བཤད་ཀྱི་ཡོད་པ། དེ་ཁྱེད་རང་དེ་སྐོར་ལ་དེ་རྒྱས་བཤད་གནང་རོགས་གནང་ཟེར། ང་ལས་ལགས་སོ། ཤེས་པ་ཡུལ་ལ་འཇུག་ཟེར་དུས་སྒང་ལ་དཔེར་ན་ང་རང་ཚོ། འདི། དཔེར་ན་ང་ཚོ་འདི་ལ་དཔེ་བཞག་ན། མིག་ཤེས་ཀྱིས་གཟུགས་མཐོང་སོང་། མིག་ཤེས་ཀྱིས་སྔོན་པོ་མཐོང་སོང་། སེར་པོ་མཐོང་སོང་ཟེར་ཏེ་མིག་ཤེས་ཀྱི་ཡུལ་ག་རེ་རེད། སེར་པོ་དང་སྔོན་པོ་རེད། ད་ནང་བཞིན་གྱི་ངའི་རྣ་ཤེས་ཀྱིས་སྒྲ་སྙན་པོ་ཅིག་ཐོས་སོང་ཟེར་དུས་སྒང་ལ་སྒྲ་དེ་རྣ་ཤེས་ཀྱི་ཡུལ་རེད། ད་ནང་བཞིན་གྱི་དྲི། རོ། རེག་བྱ། དེ་ཚོ་ཚང་མ་དེ་དབང་ཤེས་ལྔ་དེ་གི་ཡུལ་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད། བྱས་ཙང་དབང་ཤེས་ལྔ་དེ་ཕར་ཡུལ་ལ་འཇུག་ཚུལ་གྱི་དབང་དུ་བྱས་ནས་འོ་དེ་འདྲའི་སྐད་ཆ་ཡང་བཤད་ཡ་གཅིག་ཡོད་རེད། אוקיי, אז מה שאנחנו מתכוונים באובייקט של התודעה, אז בעצם יש חלוקות שונות של התודעה, אבל יש מה שנקרא את ההכרה של העין, ההכרה של העין, ההכרה של האוזן, ההכרה של האף, ההכרה של הגוף, לסוג של מה שנקרא, באנגלית זה נקרא sense consciousness, זה הכרה של החושים. זה הכרה של החושים, אני לא בטוח אם זה נכון לתרגם את זה הכרה של העין, אבל אולי אפשר לתרגם את זה ההכרה של הראייה, הכרה של השמיעה, אולי זה יהיה יותר נכון, הכרה של ההרחה, הכרה של הטעימה, או כן, הכרה של הלשון, אני לא בדיוק יודע איך לתרגם את זה, וההכרה של המישוש. אז אם אנחנו נותנים דוגמה לאובייקט של כל אחת מההכרות החושיות האלה, האובייקט של ההכרה של הראייה זה לצורך העניין צהוב או כחול, אחד מהצבעים האלו. האובייקט של ההכרה של השמיעה זה צליל. האובייקט של ההכרה של ההרחה זה כל מיני ריחות שיש. האובייקט של ההכרה של המישוש זה כל מיני סוגים של אובייקטים של חישה. ད་ག་ནང་བཞིན་ང་ཚོ་ཡིད་ཤེས་ཅིག་འདུག་ཨ། འདི་ཡང་ནང་ལོགས་ལ་བསམ་བློ་བཏང་བསྡད་ཡ་ཅིག་འདུག་དཔེར་ན་ཁ་སང་ངས་དཔེ་ཚིག་ཇ་ཞིམ་པོ་ཅིག་བཏུང་ཡིན་དྲན་བསྡད་པ་ཡིན་ན། དེ་འདྲ་གི་དྲན་པ་གི་ཡུལ་དེ་ག་རེ་རེད་ཟེར་ན་སྔོན་གྱི་ཚིག་ཇ་དེ་རེད། ད་དེ་ག་ནང་བཞིན་གྱི་སོ་སོ་གི་ད་ལྟའི་གནས་སྐབས་བསམ་བློ་ནང་ལ་འདི་འདྲའི་བསམ་བློ་ལ། སོ་སོ་སོ་སོ་གི་བསམ་བློ་ལ་དེ་འདྲ་བྱས་ནས་ངས་ག་རེ་དྲན་གྱི་འདུག་ཡག་ག་དྲན་གྱི་འདུག་སྡུག་ག་དྲན་གྱི་འདུག་དེ་འདྲའི་བསམ་བློ་བཏང་པ་ཡིན་ན་དེ་གི་ཡུལ་དེ་ག་རེ་ཟེར་སོ་སོ་གི་ཤེས་པ་ཆགས་འགྲོ་གི་རེད། དེ་ཡུལ་དེ། ཡུལ་དེ་ཁོ་རང་སོ་སོ་གི་ཤེས་པ་ཆགས་འགྲོ། ཡུལ་ལུགས་བསམ་བློ་བཏང་སྟངས། אוקיי, אז אנחנו אמרנו שיש את ההכרה החושית, נכון? שזה ההכרה של הראייה, של השמיעה, של ההרחה, של המישוש וכו'. יש מה שנקרא גם ההכרה המנטלית, זאת אומרת, סוג של התודעה המנטלית. התודעה המנטלית, האובייקט של התודעה המנטלית, זה יכול להיות לצורך העניין זה שאני נזכר בקפה שאני שתיתי אתמול. עוד אחד מהאובייקטים האלה זה יכול להיות התודעה עצמה, ברגע שאני חושב על הדבר הזה, אני חושב על הדבר הזה, אני חושב בכיוון שהוא חיובי, חושב בכיוון שהוא שלילי, אז אני חושב על המחשבות האלה, אז זה בעצם התודעה עצמה הופכת לאובייקט. དཔེར་ན་ང་ཚོ་རྒྱུད་ལ་འདོད་ཆགས་སྐྱེ་བའི་སྐབས་ལ། ད་ང་ཚོ་ཅིག་བུ་བུ་མོ་ཕན་ཚུན་གཅིག་གཅིག་ལ་ཆགས་པ་སྐྱེ་བའི་དེ་འདྲ་ལ་སྦྱར་བ་ཡིན་ན་རེད་བ། ད་ག་རེ་རེད་ཟེར། བུ་འདྲ་བོ་ཅིག་སོ་སོ་བུད་མེད་ཅིག་མཐོང་ནས་དེ་ལ་འདོད་ཆགས་སྐྱེ་ཡོང་དུས་སྒང་ལ་ཡ། ད་བུ་མོ་དེ་དཔེ་གདོང་པ་དེ་ཚོ་སྙིང་རྗེ་བོ་འདུག་མིག་སྙིང་རྗེ་བོ་འདུག་ད་དེ་འདྲའི་ལ་སོགས་པ་དེ་ནི་འདོད་ཆགས་སྐྱེ་ཡོང་གི་རེད་བ། འོ་དེ་འདོད་ཆགས་སྐྱེ་བའི་སྐབས་ལ་འདོད་ཆགས་དེ་གི་ཡུལ་དེ་ག་རེ་ཆགས་འགྲོ་གི་རེད་ཟེར་ན་བུད་མེད་དེ་ཆགས་འགྲོ་གི་རེད། וכן, ואם אנחנו נותנים דוגמה של, אם אנחנו נותנים דוגמה של ברגע שהיאחזות או השתוקקות היא עולה בתודעה שלנו, אנחנו יכולים לתת דוגמה על בסיס בן ובת, יחסים בין בן ובת. ברגע שבן שהוא מפתח היאחזות כלפי בת, אז מיד המחשבות שמופיעות זה שהבת הזאת, יש לה פנים כל כך יפות, האף שלה כל כך יפה וכו', כל מיני המחשבות האלה. אז ברגע שהאובייקט של ההיאחזות הזאת זה הבת. ད་ནང་བཞིན་གྱི་མི་གཅིག་ལ་ཡང་ཁོང་ཁྲོ། ང་ཚོ་ཁོང་ཁྲོ་ཤུགས་ཆེན་པོ་སྐྱེ་ཡོང་དུས་སྒང་ལ་ཡང་། ད་ཁོང་ཁྲོ་སྐྱེ་ས་གི་ཡུལ་མི་དེ་དཔེ་100%་སྡུག་ཅག་ཡིན་པ་ཅིག་ང་ཚོ་ལྟ་གི་ཡོད་རེད་བ། འོ་དེ་འདྲའི་སྐབས་ལ་ཡིན་པ་ཡིན་ན་ཡང་དེ་འདྲའི་གི་ཁོང་ཁྲོ་གི་ཡུལ་དེ་ག་རེ་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད་ཟེར་ན་སོ་སོ་གང་མ་དགའ་ས་གི་མི་དེ་ཁོང་ཁྲོ་གི་ཡུལ་ཆགས་འགྲོ། ובאותו אופן, כשאנחנו כועסים או שיש לנו כעס בתודעה שלנו, אז האובייקט של התודעה הזו הופך להיות הבן אדם הזה שאנחנו כועסים כלפיו. זאת אומרת, הבן אדם הזה שאנחנו רואים ואנחנו חושבים שהוא הבן אדם הכי נורא בעולם, יש לו רק איכויות שליליות וכו'. האובייקט של התודעה, של הכעס, זה הבן אדם הזה שהכעס מתמקד בו. ད་ཁོང་ཁྲོ་དང་འདོད་ཆགས་ཟེར་ཡ་དེ་བློ་ག་འདྲ་ཅིག་ཡོད་རེད་ཟེར་ན། འདི་འདྲའི་བློ་དཔེ་ཀུ་སུ་དོག་པོ་ཅིག་འདི་ནི་དཔེར་ན་ང་ཚོ་ཡིན་ན་མིག་གཅིག་ཏུ་བཙུམ་ནས་མིག་ཡ་གཅིག་གིས་ལྟ་བ་ནང་བཞིན་འདོད་ཆགས་དང་ཁོང་ཁྲོ་ཟེར་ཡ་དེ་གི་ཕྱོགས་གཅིག་ལ་མ་གཏོགས་ལྟ་ཐུབ་ཀྱི་མ་རེད། འདི་འདྲའི་བྱས་ནས་ཨི་ཁུང་འདྲ་བོ་ཡིན་ན་ཆུང་ཆུང་གཅིག་གི་ནང་ལ་ཕར་ཕྱོགས་ལྟ་ས་གཅིག་ལ་མ་གཏོགས་ལྟ་ཐུབ་ཀྱི་མ་རེད། བསམ་བློ་རྒྱ་ཆེན་པོ་ལྟ་ཐུབ་ཀྱི་མེད་ཡིན་སོང་ཙང་ནི་ཁོ་གི་ལྟ་སྟངས་དེ་ཡ་ཨ་ནི་འདོད་ཆགས་ཀྱི་ག་རེ་རེད། སོ་སོ་འདོད་ཆགས་སྐྱེ་ས་གི་ཡུལ་དེ་100%་ཡག་པོ་ཡིན་པ་ལྟ་གི་མ་རེད། ཁོང་ཁྲོ་དེ་གི་ག་རེ་རེད་ཟེར་ན་སོ་སོ་མ་དགའ་ས་གི་མི་དེ་100%་སྡུག་ཅག་ཡིན་པ་བསམ་བློ་བཏང་གི་ཡོད་རེད། כן, ומה בעצם הטבע של הרגשות האלו של כעס ושל ההאחזות? ברגע שהם עולים בתודעה שלנו, אנחנו יכולים לראות בצורה רק ממש קטנה, כמו ככה, שאנחנו לא באמת יכולים לראות בצורה רחבה את המציאות. אנחנו רואים בצורה מאוד מאוד צרה, כאילו אנחנו שמים יד על עין אחת ורואים בצורה כזאת בעין השנייה. זה הצורה שבה אנחנו רואים את המציאות כשאנחנו תחת ההשפעה של הרגשות האלו. ובגלל זה כשאנחנו מתמקדים באובייקט שהרגשות האלו מתמקדים בו, אז האובייקט של ההאחזות, אז אנחנו נראה אותו בצורה שהיא רק ב-100% רק חיובית, רק טובה. אבל האובייקט של הכעס, אני רק שנייה אסיים ואז, רק רגע, והאובייקט של הכעס, אז אנחנו נראה אותו רק בצורה שלילית, שיש לו רק דברים שליליים ואיכויות שליליות. סליחה, כן. אבל איך זה בא לידי ביטוי במספרים, כאילו של השבע, שלוש ושתיים, כאילו הדוגמאות שאתה נותן, איפה, איך החלוקה הזאת מתבצעת? כאילו יש את החושים, ואז יש את הרגשות, ואז, אז מה, או שזה לא החלוקה? Ani kiran desha te kionto, lori duntu, lori suntu, suntu ya, lori nisu ya, te kandes, kandes, te dugi yore, te kiran gi, ད་ངས་དེ་ག་རེ་ཟེར་ན་ཤེས་པ་དང་ཡུལ་དང་ཡུལ་ཅན་ཟེར་གི་ཁྱད་པར་དེ་ཕྱེ་ནས་ད་དེ་ཡུལ་ལ་ཕར་འཇུག་ཚུལ་གི་རིམ་པས་ཕྱེ་ནས་ཁ་ཤས་ཁ་ཤས་ཨ་ནི་ཁོ་ང་ཚོ་སྣང་བ་འདྲ་བོ་དང་མ་འབྲེལ་བའི་ཐོག་ནས་འཇུག་གི་ཡོད་རེད། ཁ་ཤས་ཁ་ཤས་དངོས་སུ་མཐོང་གི་ཡོད་རེད། ཁ་ཤས་ཁ་ཤས་ཡང་སྣང་བ་ཅིག་དང་འབྲེལ་བའི་ཐོག་ནས་ཡུལ་ལ་འཇུག་གི་ཡོད་རེད། ད་དེ་ཡུལ་ལ་འཇུག་ཚུལ་དེ་ལ་ཡང་དཔེ་ཧ་ཅང་གི་མང་པོ་བཤད་ཡ་ཡོད་རེད་དེ། אז מה שאני עשיתי עכשיו זה לדבר בעיקר על ההבדל בין האובייקט של התודעה לבין התודעה שמתמקדת בו. זה מה שאני דיברתי עכשיו בעיקר. ולאחר מכן, יש המון המון סוגים של הסברים שונים לגבי החלוקות השונות של התודעה שמתמקדת או שמכירה אובייקט. בין אם היא רואה אותו באופן ישיר, בין אם היא לא רואה אותו באופן ישיר, זאת אומרת, בין אם היא מכירה אותו באופן ישיר, בין אם היא לא מכירה אותו באופן ישיר. יש המון המון סוגים שונים של חלוקות כאלו של תודעה. אפשר גם שאלה? כן, כן. שלום. רציתי לשאול לגבי, אמרת על האנטידוט להפחתת ההיאחזות, זה למידת הארעיות. אז מה הדרכים, למעט מדיטציה, מה עוד יכולה להיות דרך ללמוד ארעיות? כלומר, איך אני יכולה ללמוד את זה? אני מבינה את זה בקונספט, אבל זה לא יורד תמיד מהראש לרגש. אז איך לומדים את זה? So, ཨ་ནི་དེ་ཁྱེད་རང་གིས་དེ་འདོད་ཆགས་ཀྱི་འོ་དེ་སྐོར་ལ་དེ་ཁྱེད་རང་གསུངས་འདུག་ཨ་ནི་ཁྱེད་རང་མི་རྟག་པའི་སྐོར་ལ་ཁྱེད་རང་གསུངས་པ་ཡིན་པ། ཨ་ནི་ལྷག་པར་དུ་ཡང་དེ་མི་རྟག་པ་དེ་སྐོར་ལ་སློབ་སྦྱོང་བྱས་པ་དེ། ཨ་ནི་དེ་དཔེར་ན་སྒོམ་དེ་མི་རྟག་པའི་སྐོར་ལ་སྒོམ་མ་གཏོགས་དེ་འདོད་ཆགས་ལ་གཉེན་པོ་ག་འདྲས་བཞག་ཐུབ་ཀྱི་རེད། ག་རེ་ཟེར་ན་དེ་ང་དཔེར་ན་ང་མི་རྟག་པ་དེ་ག་ཚོད་སྦྱངས་ན་ཡང་དེ་ད་དུང་དེ་མགོ་ནས་དེ་སྙིང་ཐག་པ་ནས་དེ་འདྲ་བསམ་ཚུལ་ལ་མར་འགྲོ་གི་ཡོད་མ་རེད། ལགས་སོ་ལགས་སོ་ལགས་སོ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། תודה། תודה། ཨ་ནི་ག་རེ་རེད་ཟེར་ཏེ་ཡང་མི་རྟག་པ་སྒོམ་ཟེར་དུས་སྒང་ལ་ཡང་ག་འདྲས་ཅིག་སྒོམ་གི་ཡོད། སོ་སོ་མི་རྟག་པ་ཏག་ཏག་དེ་སྒོམ་ཤེས་ཀྱི་ཡོད་ཤེས་ཀྱི་མེད་དེ་ཡང་ང་ཚོ་བསམ་བློ་བཏང་དགོས་རེད། ཡང་མི་རྟག་པ་སྒོམ་ཟེར་དུས་སྒང་ལ་ཡང་ཨ་ནི་སོ་སོའི་ཆགས་པ་སྐྱེ་ས་གི་ཡུལ་དེ་ལ་དཔེར་ན་ང་ཚོ་ཨ་ནི་ཡང་མི་རྟག་པ་རགས་པ་ལ་བསམ་བློ་བཏང་པ་ཡིན་ན་ཡང་ག་འདྲས་འདྲ་བོ་ཅིག་ཨོ་ད་འདི་གནས་སྐབས་ལ་ད་ང་ཁོ་དཔེ་སྙིང་རྗེ་བོ་མཐོང་གི་འདུག་དེ་ཡིན་པ་ཡིན་ན་ཡང་ཨ་ནི་ལོ་གཅིག་གི་རྗེས་ལ་དེ་ནང་བཞིན་ཡིན་ན་ལོ་གཅིག་མ་ལབ། བདུན་ཕྲག་གཅིག་གི་རྗེས་ལ་དངོས་གནས་ཁོ་ད་ག་རང་ང་རང་གི་དེ་མཐོང་སྣང་ད་ག་རང་བསྡད་གི་རེད་པས། ཨ་ནི་ཟླ་བ་གཅིག་གི་རྗེས་ལ་ལོ་གཅིག་གི་རྗེས་ལ་ད་ག་རང་བསྡད་གི་རེད་པས། འོ་དེ་འདྲའི་བསམ་བློ་བཏང་པ་ཡིན་ན་ཨ་ལས་ད་ང་ཚོ་བསམ་བློ་བཏང་སྟངས་རེད། ལུས་རེད། ཚང་མ་དེ་ཁོ་སྐད་ཅིག་སྐད་ཅིག་སྐད་ཅིག་སྐད་ཅིག་གིས་འགྱུར་འགྲོ་གི་ཡོད་སོང་ཙང་ནི་ད་ལྟའི་གནས་སྐབས་ཀྱི་མཐོང་སྣང་ད་ག་རང་ལ་ད་བརྟན་པོ་ཅིག་བསྡད་གི་མེད་པ་དེ་ཚོར་ཡོང་དུས་སྒང་ལ་ཡ་དེ་ལ་ཡ་འདོད་པ་དེ་ཤུགས་ཆེན་པོ་ཕར་ཟུག་མི་འགྲོ་བ་ལ་ཏན་ཏན་ཕན་གི་ཡོད་རེད། འདོད་པ་ཟུག་ཟེར་ན་ཧ་གོ། ཚོ་ཁབ་ཟུག་དེ་གཟུགས་པོ་ལ་དེ་ཟུག་སོང་བ་དེ་ནང་བཞིན་སོ་སོ་གི་འདོད་པ་དེ་ཕར་ཕྱོགས་འདོད་ཆགས་སྐྱེ་ས་དེ་ལ་ཕར་ཟུག་འགྲོ་གི་རེད་བ། འོ་དེ་ཤུགས་ཆེན་པོ་དཔེ་མ་ཟུག་པ་ལ་ཕན་ཐོགས་ཏན་ཏན་ཡོང་གི་རེད། ཡིན་ན་ཡང་མི་རྟག་པ་ཏག་ཏག་ཅིག་སྒོམ་ཤེས་པ་ཅིག་དགོས་ཀྱི་རེད། אוקיי, אז דבר ראשון שחשוב להבין זה האם אנחנו באמת יודעים את ההנחיות באופן כמו שצריך לגבי מדיטציה על ארעיות או לא. זה משהו שאנחנו צריכים קודם כל להבין, האם אנחנו מבינים את ההנחיות ואנחנו למדנו בצורה טובה את המדיטציה לגבי ארעיות. וגם אם אנחנו חושבים על ארעיות ברמה הגסה יותר, יש רמה שהיא יותר גסה ורמה שהיא יותר עדינה. אז אם אנחנו חושבים על ארעיות ברמה הגסה יותר, אנחנו יכולים לחשוב לצורך העניין על איזשהו בן אדם שאני מסתכל עליו, ואני רואה אותו בצורה ממש ממש יפה, או בצורה ממש ממש אטרקטיבית. אבל מה שאני צריך לחשוב לאחר מכן זה האם אחרי שבוע, שבוע לאחר מכן, האם האופן שבו אני רואה אותו בצורה אטרקטיבית, האם זה יישאר בדיוק אותו דבר, או שהאם זה ישתנה. וכמו כן, חודש לאחר מכן, שנה לאחר מכן, האם האופן שבו אני רואה את הבן אדם הזה, האם האופן שבו אני מסתכל עליו תהיה בדיוק אותו דבר, או שזה ישתנה. וככה אנחנו יכולים להבין, על בסיס הקו חשיבה הזה, אנחנו יכולים להבין שהגוף שלנו הוא משתנה מרגע לרגע. שהגוף שלנו משתנה, והסוג הזה של חשיבה זה משהו שיכול, זה כמו שמחט היא תקועה בגוף, אז המחט זה כמו ההאחזות, הגוף זה כמו האובייקט של ההאחזות, אנחנו יכולים כמו, זה עוזר החשיבה הזאת להוציא את המחט הזה מהגוף, להוציא את ההאחזות מהאובייקט שכלפיו היא מתמקדת בו. དཔེར་ན་ང་ཚོ་གི་འདོད་ཆགས་དེ་ལ་ནུས་པའམ་ཁོ་རང་ག་འདྲ་ཅིག་འདུག་ཟེར་དུས་སྒང་། དཔེར་ན་ང་འདི་ཁ་པར་དེ་ལ་ཡ་ཨ་ནི་འདོད་པ་ཡོད། ག་པར་ཙེ་འདོད་པ་དེ་ཤུགས་ཆེ་རུ་ཆེ་རུ་ཆེ་རུ་ཆེ་རུ་འགྲོ། སྐབས་ཅིག་ལ་འདོད་ཆགས་ཆགས་སོང་ན་ངའི་འདོད་པ་དེ་ཕར་ད་འདོད་པ་དེ་འདི་ཡིན་པ་ཆ་བཞག་འདི་འདོད་ཆགས་སྐྱེ་ས། ད་ཁོ་ལ་འདོད་པ་ཤུགས་ཆེ་རུ་ཆེ་རུ་འགྲོ་འདི་ཁོ་དང་ཕར་འདོད་པ་དེ་ཐག་ཉེ་རུ་ཉེ་རུ་ཉེ་རུ་ཉེ་རུ་འགྲོ་གི་རེད། སྐབས་ཅིག་ལ་ཡ་ཁོ་འདོད་ཆགས་ངོ་བོ་ཆགས་ཐུབ་དེ་ག་ལ་ཕར་འབྱར་འགྲོ། ད་འདོད་ཆགས་ལ་ཡ་ཁོ་ནུས་པ་འགྲོ་དེ་ག་རེ་འདུག་ཟེར། ཁོ་ལ་ཕར་འབྱར་སོང་དེ་ང་ཚོ་དེ་རིང་སང་ཉིན་དེ་འབྱར་རྩིས་དོ། ཕན་ཚུན་ཤིང་དང་དེ་འདྲའི་སྦྱར་བཞག་དེ་ག་ལ་ཚུར་བཀོག་མི་ཐུབ་འདུག་དེ་ནང་བཞིན་འདོད་ཆགས་དེ་ལ་ནུས་པ་ག་རེ་འདུག་ཟེར། སོ་སོ་འདོད་ཆགས་སྐྱེ་ས་གི་ཡུལ་དེ་དང་འདོད་པ་གཉིས་དེ་ཕར་དེ་ནས་སྦྱར་འགྲོ་ཉེན་འགྲོ་ཞིག་ད་དེ་ནས་ལས་སླ་བོ་ཐོག་ནས་ཚུར་བཀོག་མི་ཐུབ་ནས་དེ་ནས་དཔེ་སོ་སོ་དཀའ་ངལ་དེ་ཡོང་གི་འདུག་ ཡིན་པ་ཡིན་ན་ཁོ་ལ་དགའ་བ་དང་འདོད་པ་དེ་ཡོད་པ་གང་ཞིག་ལ་འདོད་ཆགས་དེ་མ་སྐྱེ་བ་ཡིན་ན་ང་ཚོ་གི་སེམས་དེ་ལ་དེ་ཙམ་གྱི་དཀའ་ངལ་དེ་ཤུགས་ཆེན་པོ་ཡོང་གི་ཡོད་མ་རེད། ཡིན་པ་ཡིན་ན་ང་ཚོ་དཔེ་དེ་ག་པ་དེ་སྦྱར་ནས་དེ་ནི་ཚུར་བཀོག་མི་ཐུབ་ནས་ད་ནི་དཔེ་དཀའ་ལས་བཟོ་བསྡད་དགོས། དེ་ན། אז מה הפוטנציאל, מה המסוגלות של הרגש הזה של האחזות? המסוגלות של הרגש הזה של האחזות זה לצורך העניין, זה הטלפון שלי. זה אני. אני, ממש יש לי אחזות כלפי הטלפון שלי. ככל שיש לי יותר אחזות כלפי הטלפון שלי, אני מתקרב יותר ויותר כלפי הטלפון. עד שבסופו של דבר, כמו דבק, אני פשוט נדבק לטלפון הזה ואני לא יכול לשחרר ממנו, כמו דבק. זה מה שגורם להמון בעיות, ואנחנו באופן ממש מתאמצים, זאת אומרת, יש לנו, אנחנו ממש, עם הרבה מאמץ, אנחנו פשוט נשארים דבוקים עם האובייקט הזה. ཡ། ད་དེ་དེ་འདྲ་གི་དཔེ་འདོད་པ་ཤུགས་ཆེན་པོ་བྱས་ནས་ཁོ་འདོད་པ་དེ་དེ་ལ་འབྱར་ཚར་དུས་100%་འདི་ངའི་རེད། ད་འདི་ལ་མི་གཞན་པ་གི་བེད་སྤྱོད་བཏང་ན། ད་དེ་ནི་ཁོང་ཁྲོ་ལངས་གི་ཡོད་རེད་བ། དཔེར་ན་དེ་རིང་སང་ཉིན་ད་ཁྱེད་རང་ཚོ་ཅིག་བྱས་ན་དེ་ཉམས་མྱོང་དུ་ཡོད་རེད། དཔེར་ན་ང་ཚོ་བུ་བུ་མོ་གཉིས་ཕན་ཚུན་དེ་འདྲ་བྱས་ནས་འདོད་ཆགས་རང་གི་ཐོག་ནས་ཕར་ཤུགས་ཆེན་པོ་འབྲེལ་བ་བྱས། ད་བྱས་ཙང་དེ་གི་མི་གཞན་དག་ཅིག་གི་བུ་མོ་དེ་ལ་ཡང་འབྲེལ་བ་བྱས་ན་ཨ་ནི་འདི་ནི་བུ་དེ་དཔེ་ཁོང་ཁྲོ་ཟ་འདི་ཁྱེད་རང་སུ་ལ་འབྲེལ་བ་བྱས་ཡོད། ག་རེ་བྱས་ཡོད། ཁྱེད་རང་སུ་ལ་སྐད་ཆ་སུ་མཉམ་དུ་ཡོད། ཡང་བུ་མོ་ཡིན་ན་བུ་དེ་ལ་ཁྱེད་རང་སུ་མཉམ་དུ་འགྲོ་གི་ཡོད། ཁྱེད་རང་དེ་མཉམ་དུ་འགྲོ་ཆོག་གི་མ་རེད། ནི་ད་དཔེ་དཀའ་ངལ་ཤུགས་ཆེན་པོ་འདུག་ཨ། བྱས་ཙང་དེ་ལ་འདོད་པ་གི་ཤུགས་ཆེན་པོ་དེ་འདྲའི་དམ་འཛིན་བྱེད་ས་དེ་སྒང་ལ་ཡང་ཕར་ཕྱོགས་དེ་ལ་མི་གཞན་དག་གི་འབྲེལ་བ་བཟོ་ན་ད་དཔེ་རྙོག་དྲ་དཔེ་རྙོག་དྲ། ཁོ་ཕྱི་ལོགས་ལ་འགྲོ་ན་ཡང་དཔེ་ཁ་པར་བཏང་རེས་བཏང་སྲིད་བྱེད་དགོས་འདུག་ཨ། དེ་ནི། אז כן, וברגע שיש לנו... איתמר, אני מבקש, אתה צריך להעביר את זה עם אותה תיאטרליות, בבקשה. ང་ཁྱེད་རང་ནང་བཞིན་དེ་ལྟད་མོ་ལྟ་ནང་བཞིན་དེ་འདྲ་དེ་སྐད་ཆ་བཤད་དགོས་རེད་ས། ཨ་ལེ་ལེ་ཨ་ལེ། དགོངས་དག་ངས་ག་རེ་ཁྲིད་སྟངས་འགྲིག་གི་མེད་རེད། མ་རེད་མ་རེད། དེ་ཁྱེད་རང་ནང་བཞིན་དེ་ཁྱེད་རང་དེ་རྣམ་འགྱུར་འདྲ་མི་འདྲ་ཁྱེད་རང་ཨ་ལེ་ཡ་ཡ། ང་ད་ལྟ་ཁྱེད་རང་ནང་བཞིན་དེ་འདྲ་ ཡ་ཡ་ཡ་ཨོ་དེ་དེ། אוקיי, אז ברגע שיש לי את האובייקט הזה של האחזות כלפיו, אז יש לי תחושה שזה ב-100% שלי. זה רק שלי הדבר הזה. וברגע שמישהו אחר משתמש בדבר הזה, באובייקט הזה של האחזות, אם זה הטלפון שלי לצורך העניין, אני ישר מחולל רגש כזה של כעס עולה לי בתודעה, אני ישר כועס. ואנחנו יכולים לתת דוגמאות כאלה גם ביחסים בין גבר לאישה. ברגע שגבר ואישה הם נפגשים והם מקיימים יחסים ביניהם, אז יש את האחזות הגדולה הזאת ביניהם. אבל ברגע שהם רק לרגע נפרדים והגבר פתאום הולך לדבר עם מישהי אחרת, אז האישה ישר תתחיל להגיד לו, מה אתה עושה, עם מי אתה מסתובב, מי דיברת עכשיו וכו'. וזה אותו דבר לגבי האישה. אם עכשיו האישה תלך וגבר אחר יתחיל לדבר איתה, אז הגבר ישר יתחיל להרים אליה טלפונים, מה קרה, למה את, עם מי את מדברת, את לא יכולה להסתובב עם הבן אדם הזה והזה. זה מה שקורה כתוצאה מהרגש הזה של האחזות. ངས་འཁྲབ་སྟངས་ནང་བཞིན་ཁོ་འཁྲབ་སོང་ཨེ། הוא כמו, הוא עשה את ההצגות התיאטרליות כמו שאני עשיתי. יש עוד כמה, הוא צריך עוד להשתפר. לאט לאט. איי, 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 איי. אבל הוא גם מספיק לתרגם, מה לעשות, זה לא רק לדבר, זה גם לתרגם, אז זה בסדר, סולחים לך. ཨ་ལེ་ལེ་ལེ་ལགས་སོ་ལགས། ཨ་ནི་བྱས་ཙང་སོ་སོ་གི་གང་འདོད་ཆགས་སྐྱེ་ས་གི་ཡུལ་དེ་མི་རྟག་པའི་རང་བཞིན་ཡིན་པ། ཁོ་དངོས་ཡོད་གནས་སྟངས་མི་རྟག་པའི་རང་བཞིན་ཡིན་པ་དེ་ཡག་པོ་ཅིག་ཚོར་ཐུབ་པ་ཡིན་ན། ཤེས་ཐུབ་པ་ཡིན་ན་ག་རེ་ཡོང་གི་རེད་ཟེར་དུས་སྒང་ལ། ཨོ། ཁོ་ལ་ཡ་དགའ་བ་ཡོད། ཁོ་ལ་ཡ་འདོད་པ་ཡོད་པ་གང་ཞིག་ལ་དེ་འདྲའི་གི་འདོད་པ་ཤུགས་ཆེན་པོ་དེ་ཡོང་གི་ཡོད་མ་རེད་ཟེར། འོ་ད་དོན་དུ་དེ་ཁོ་མ་བལྟས་ཚེ་འདོད་པ་གི་ཤུགས་དེ་མ་བལྟས་ཚེ་བཅག་བཞག་אז כן, מה שאנחנו צריכים לעשות זה שהאובייקט הזה של ההאחזות הזה, אנחנו צריכים להבין שהוא ארעי. אם אנחנו יכולים להבין שהאובייקט הזה של ההאחזות הוא ארעי, ואנחנו יכולים גם להיות עם איזושהי הרגשה כזאת, שאנחנו עם הבנה שהאובייקט הזה של ההאחזות שלנו הוא באמת ארעי, מה שאנחנו צריכים לעשות זה הרצון הגדול הזה שיש לנו כלפי האובייקט הזה, הרצון הגדול הזה, אנחנו צריכים להפחית אותו לאט לאט. ལགས་སོ། אוקיי. དྲི་བ་ཡོད་པས། אוקיי, יש לכם שאלה? אני רק אגיד שאנחנו... כן, אם אין שאלות, אנחנו נפסיק עכשיו. དྲ་ལམ་ན་འབྲེལ་བ་མི་འདུག་ལགས་སོ། ད་ང་ཚོ་ཆུ་ཚོད་1་དང་ཕྱེད་ཀ་འགྲོ་ཟིན་འགྲོ་རེད་ཤག་ ཨ་ནི་ད་ཁྱེད་རང་ཚོ་དོ་སྣང་ཆེན་པོ་བྱས་ནས་ཕེབས་པ་དེ་ལ་དཔེ་མི་སྲིད་ཀྱི་དགའ་པོ་བྱུང་བ་དེ་ཡིན་སོང་ཙང་ནས་རྣམ་པ་ཚོ་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་ཡ་ཡིན། אוקיי, אז השעה עכשיו כבר 7, כבר מגיעה ל-7, אז אני רוצה להגיד לכם תודה רבה על זה שאתם הגעתם עם מניין גדול והשתתפתם בשיעור. ཨ་ནི་ད་ང་ཚོ་འདི་ནས་ཅིག་གང་འགྲེལ་བཤད་བརྒྱབ་པ་དེ་རྣམ་པ་ཚོ་ཡིད་ཆེས་མ་བྱས་པ་བྱས་ནས་བསམ་བློ་དང་དངོས་གནས་རྒྱུ་མཚན་འདུག་མི་འདུག་གཙོ་བོ་དེ་བསམ་བློ་བཏང་དགོས་ཡ། བསམ་བློ་བཏང་ནས་ཨོ་རྒྱུ་མཚན་འདུག་བསམ་པ་ཡིན་ན་སོ་སོ་གི་ག་ཚོད་ཐུབ་ཐུབ་ཀྱི་ཉམས་ལེན་བྱེད། ཨ་ནི་ཨོ་དེ། אז כן, ומה שאני רוצה לבקש זה שהיום מה שדיברנו עליו בשיעור, זה שאתם לא צריכים לבוא ולהגיד פשוט להאמין לזה ב-100% ולקחת את זה באמונה עיוורת ופשוט להאמין שזה ככה. מה שאתם צריכים לעשות זה דרך חשיבה, דרך חשיבה לוגית, לנסות דרך סיבתיות להבין האם זה נכון או לא נכון, מה הסיבות מאחורי הדברים שהוצגו בשיעור, האם יש סיבה שתומכת בזה או לא וכו'. ཨ་ནི་ཅིག་རྣམ་པ་ཚོ་ལ་ཡང་ཅིག་ཕན་ཐོགས་འགྲོ་དེ་འདྲ་ཡོད་པ་ཡིན་ན། མུ་མཐུད་ནས་ཡང་ཨ་ནི་ཨི་ད་མ་ལ་འབྲེལ་བ་བྱས་ཏེ་རྗེས་མ་ཨི་ད་མ་ཡང་ང་ནང་བཞིན་དེ་འདྲའི་པིག་ནང་བཞིན་དེ་འདྲའི་ཁོ་འདྲ་མི་འདྲ་བཟོ་ཤེས་པ་ཅིག་ང་གཉིས་དེ་འདྲ་བྱས་ནས་ཁྱེད་རང་ཚོ་ལ་ཡང་སྐབས་སྐབས་ལ་ཡང་ང་ཚོ་མཉམ་དུ་ཕན་ཚུན་སྐབས་སྐབས་ལ་ཡང་དྲི་བ་དྲིས་ལན་རྐྱང་པ་མ་གཏོགས་ངས་འདི་འདྲའི་འགྲེལ་བཤད་རྒྱག་མ་དགོས་པ་ང་ཚོ་དེ་འདྲའི་གི་འཛིན་གྲྭ་འོ་དེ་འདྲའི་ཁྱེད་རང་ཚོ་ལ་ཕན་ཐོགས་ཡོད་ན་ང་ཚོ་དེ་འདྲ་བྱས། ཡང་སྐབས་སྐབས་ལ་ང་ཚོ་ཡང་འགྲེལ་བཤད་ཏོག་ཙམ་རྒྱབ། ཁ་ད་གི་ཁོང་གི་བློ་རིག་བདུན་དུ་ཡུལ་ལ་འཇུག་ཚུལ། འོ་དེ་ཚོ་ཡིན་པ་ཡིན་ན་རྗེས་མ་ཡང་ཁྱེད་རང་ཚོ་ལ་ཕན་ཐོགས་ཡོད་པ་ཡིན་ན་ཡང་ང་ཚོ་གང་ཐུབ་ཐུབ་ཀྱི་ཐོག་ནས་ཞུ་ཆོག་གི་རེད། אוקיי, אז כן, אז אם אתם רואים שהשיעור הזה זה משהו שהיטיב איתכם, אתם רואים שזה משהו שאתם רואים בו יתרונות בשיעור הזה, אז אנחנו יכולים להמשיך לעשות מפגשים כאלו בעתיד. אנחנו נדאג לזה שאיתמר יוכל לעשות תנועות כמוני, תיאטרליות, בפעם הבאה. ואם אתם רוצים פשוט לעשות סשן כזה של שאלות ותשובות, זה גם בסדר. זאת אומרת, לאו דווקא איזושהי הצגה של איזשהו נושא, אלא פשוט סשן של שאלות ותשובות, גם אפשר לעשות. אם אתם רוצים לפעמים שניתן הסבר, אז זה גם משהו שניתן לעשות, כמו היום, וכמו הבקשה שלך, יואב, לגבי החלוקה של התודעה לשבע וכו', אם אתם רואים שיש לכם בזה עניין, אנחנו נוכל להמשיך בשיעורים כאלה בעתיד ולהתמקד בבקשה ובשאלה שהייתה לך. ཅིག་དྲི་བ་འདྲ་བ་སླེབས་མ་སོང་། יש לכם עוד שאלה? זה འདི་འདི། ཨ་ལེ་ལགས་སོ་ལགས་སོ། ཡ་ཡ། ཨ་དེ་ནི་ད་ག་རང་ཡིན། ཨ་ནི་རྣམ་པ་ཚོ། དེ་ནི་དྲི་བ་ཡོད་པ་ཡིན་ན་ཡང་རྗེས་མ་དྲི་བ་དེ་ནི་ཨི་ད་མ་ལ་དྲི་བ་ཡིན་ན་ཨི་ད་མ་ཡང་ང་ལ་བྱས་ཡང་ང་གཉིས་ཕར་ཁྱེད་རང་ཚོ་ལ་ཡང་གང་ཐུབ་ཐུབ་གང་ཤེས་ཅི་ཤེས་ཀྱི་ཐོག་ནས་དངོས་གནས་ད་ང་རང་ཚོ་ཚང་མ་དེ་ཅིག་སྤྱི་བཏང་གི་ཆ་ནས་ཅིག་སྐྱིད་སྡུག་གཅིག་པ། འོ་དེ་ནི་གི་དཀའ་ངལ་དཔེ་མང་པོ་ཅིག་ཡོད་པ་ང་ཚོ་ཚང་མ་གཅིག་པ་ཡིན་སོང་ཙང་ནི་ད་ང་རང་ཚོ་ཚང་མས་གི་ཅིག་ཕན་ཚུན་གཅིག་གི་གཅིག་ལ་ཡ་ག་ཚོད་ཐུབ་ཐུབ་གི་ཅིག་འོ་དེ་འདྲའི་གི་ཅིག་རོགས་པ་བྱེད་ཡ་སོ་སོ་ཡིན་འགྲོ་གི་ཡིན་པ་ཡིན་ན་ད་ནུས་པ་ལས་ཡོད་མ་རེད། དེ་ཡིན་ན་ཡང་ཡང་དེ་འདྲའི་གི་ལོ་མང་པོ་ཅིག་ལ་ཡ་འདི་ཚོ་ལ་སློབ་སྦྱོང་བྱས་ཡིན་སོང་ཙང་ནི་འོ་ཅིག་སོ་སོ་ལ་ཉམས་མྱོང་གང་ཡོད་པ་དང་སློབ་སྦྱོང་གང་ཡོད་པ་དང་ཁྱེད་རང་ཚོ་ལ་ཕར་འོ་དེ་འདྲའི་ཅིག་ཞུ་ཡ་གི་འདོད་པ་དེ་འདྲ་ཡོད། אוקיי, אז כן, בגלל שאנחנו כולם אנשים, אז אנחנו כולם חווים את אותן בעיות של קשיים וכו' בחיים שלנו, ובגלל זה אנחנו צריכים לעשות כמה שאנחנו יכולים את המיטב שלנו בשביל לעזור אחד לשני ולתרום לרווחה אחד של השני. אז למרות שאין לי הרבה הרבה יכולת, אני עדיין דרך הלימודים שלמדתי ודרך הדברים שקראתי ולמדתי במשך השנים האלו, אני ממש ממש אשמח לעזור לכם ולהמשיך ללמד אתכם אם יהיה לכם עניין. ལགས་སོ། אוקיי. תודה רבה. תודה. תודה רבה. תודה. תודה רבה. תודה רבה. ཐུགས་རྗེ་ཆེ་གནང་། རྗེས་ལ་ཡང་མཇལ། תודה רבה. נתראה בעתיד. נתראה מאוחר יותר. ཁྱེད་རང་ཚོ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ལ། תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. ལགས་སོ། ביי ביי. ביי ביי, תודה איתמר. נתראה. ביי. ཡ་ཡ། ཁོང་སྔ་མ་རྡ་རམ་ས་ལ་ཕེབས་སོང་། ད་ག་རང་ད་ག་རང་། རེད་ཨ། ཁོང་། עידית. כן, རྒན་རྒྱལ་མཚན་שאל שהאם היית בדרמסלה בעבר, זיהה אותך. כן, הייתי ממש, תגיד לו שהייתי עכשיו. རེད་རེད་རེད་རེད། כן, כן, རེད་རེད་རེད། כן, כן. בפעם הבאה טיפול. ཇར་མན་རྡ་རམ་ས་ལ་ཡོང་དུས་ངས་ཁྱེད་རང་ལ་སྨན་བཅོས་ཞུ་ཡོང་། ནོ་ཐུགས་རྗེ་གནང་། ཨོ་ཐུགས་རྗེ་གནང་། תודה רבה, תודה רבה. ཨ་ལས་ཁ་སང་སྔ་མ་སྨན་བཅོས་བྱེད་ཀྱི་རེད། དགོངས་དག་དེ་ཁ་སང་སྔ་མ་ཁྱེད་རང་ང་ལ་སྨན་བཅོས་བྱེད་ཀྱི་ཡིན་ཟེར་ནས་དེ་འདྲ་ཡི་ད་མ་ལབ་སོང་། ཡིན་པ་ཡིན་ན་ང་ཚོ་དུས་ཚོད་མ་རག་དེ་འདྲ་འདྲ་བོ་བྱས་ནས་ཅིག་བྱུང་མ་སོང་། ཁྱེད་རང་ལ་དགོངས་དག་ཞུ་ཡིན། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། אז אני רוצה לבקש סליחה, כי פעם שעברה את הצעת לי טיפול, אבל מאחר ולא היה זמן, אז לא יכולתי בסוף לקבוע איתך טיפול כזה, אז אני רק רוצה להתנצל. זה בסדר גמור, אני מבטיחה בפעם הבאה שאני אגיע, ואני מקווה שבקרוב. དེ་ཁྱེད་མ་རེད། ང་དེ་ཐེངས་མ་རྗེས་མ་ང་འདི་ལ་སླེབས་དུས་དེ་མགྱོགས་པོ་ང་འདི་ལ་ཡོང་ཡག་གི་རེ་བ་ཡོད། ཨ་ནི་དེ་གང་ཤེས་ལ་ང་ཡང་ཁྱེད་རང་ལ་སྨན་བཅོས་ཞུ་ཡ་ཡིན། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། תודה, תודה רבה. אני מאוד מודה לשניכם על השיעור. བཀའ་དྲིན་ཆེ། ལགས་སོ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། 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 תודה רבה. תודה, תודה. תודה. ביי ביי. תודה איתמר, תודה רבה. בטח, בטח, עידית. ביי ביי. ושיהיה לזה המשך. མུ་མཐུད་ནས་དེ་འཛིན་གྲྭ་ཚོགས་ཐུབ་ན། ཨོ་ལགས་སོ་ལགས་སོ། དེ་ཁྱེད་རང་ཚོ་དེ་ལྟ་དང་ཨ་ནི་ཨི་ད་མ་ལ་འབྲེལ་བ་བྱེད་དང་ཨ་ནི་ང་ཚོ་ཡིན་ད་ཡིན། כן. כן, כן. אתם רוצים, אז פשוט תיצרו קשר עם איתמר, וברור, אנחנו נמשיך לעשות שיעורים כאלה. מצוין. འདོད་པ་ཡོད་མཁན་དེ་ནི་ཁྱེད་རང་ཚོ་བརྗོད་གཞི་ག་རེ་ཡོད་པ་ཡིན་ན་ང་ཚོ་ལ་བརྗོད་གཞི་འདི་འདྲ་ཅིག་གི་སྒང་ལ་བཤད་རོགས་ཅིག་དེ་འདྲ་ལབ་པ་ཡིན་ན་གང་ཐུབ་ཐུབ་ཞུ་ཆོག་כן, אז איזה סוג של בקשה שיש לכם, אתם יכולים להגיד לנו איזה נושא, תכתבו לנו ואנחנו נעשה כמיטב יכולתנו בשביל, כן. כן, מבחינתי כל כלי שיכול להיות להתמודדות עם רגשות עוכרים, זה בחיים פה זה כלי, זה מצוין. ང་ཚོ་འདི་ལ་ཨིས་ར་ཨེལ་ལ་དེ་ནང་ལ་དེ་ང་ལ་དེ་གོ་སྐོན་དངོས་གནས་དེ་ག་རེ་རེད་ཟེར་ན་དེ་ཉོན་མོངས་ལ་ཁ་གཏད་བཅག་དང་ངི་གཉེན་པོ་དེ་རེད་ཟེར། བདེན་པ་བདེན་རྐྱང་དེ་དེ་དངོས་གནས་རེད། ང་ཚོ་ཚང་མ་ལ་གཅིག་པ་གཅིག་རྐྱང་རེད། נכון, זה נכון לגבי כולם, כולם ככה. כן, כן, כן. ལགས་སོ། אוקיי. תודה רבה. ביי ביי. སྒྲ་འཇུག་ཅིག་གར་ས་སྒྲ་འཇུག་མུ་མཐུད་ནས་བྱེད་དགོས་རེད། རེད་རེད། དེ་རེད། དེ་ག་རེ་དེ་ཉར་ཡ་གི་ཆེད་དུ། ཉར་ཡ།